se kulumu ma se veisi, lota tino ia mama, ma lo'u ulu ia fapena, tagai ane i lavalava, o maloi se masoa, o mea ai ia lava, te i aku ua mole manava. O le poto i ona po nei, ua failea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau, na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe lou sei. Talofa, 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 ia e faatalofa atu ia i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu ia i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua manuia ia i le lavaloa o le tatou atunuu. Ia e faatalofa atu lau turisi Samoa i lenei vaega o le tatou polokalame ia i nai uo ma nai paaga, aemaise foi ia le faatalofa faapitoa atu mo nai o tatou tinā matutua, o nai o tatou tamā ma tinā matutua. Malo le soifua manuia. Faapena foi ona faatalofa atu ia ia te outou uma o lo o mafuta mai i le tatou polokalame, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia mo latou faletua i lenei vaega o le tatou faasoa ma le tatou polokalame. Malo, malo le tatalo i le aufaigaluega totofi a le Atua. Faafetai foi i le Atua o lea ua tatou toe, lea ua tatou toe mafuta faatasi, ia, sao ai upu o le tatou lea ua olioli livaliva, ia, ua faapena foi ona tatou toe fesilafai manuia, a o lo o tumau pea le agalelei o le Atua i lo outou soifua. A toe foi ma so matou ola vaivai, faatalofa atu lea i nai paaga uma lava o le tatou alaleo, outou o lo o faapena, ia ona avea pea lenei alaleo ma outou paaga faafofoga. Malo. Faatalofa atu ai foi la nai uo o lo o mafai ona mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, se malo a fua ai la ua maua, ioe, malo lava i nai aufaigaluega a le Atua. Ae i nei tatou alofaaga o lo o faapena, ae se i avatu muamua le tatou vaega taua lea, lea o lo o lagolago malosi i le tatou polokalame, o le tatou Pasefika League, o le tatou Meta, atoa ai ma le tatou fale tiulu. La avatu la tatou faasalalauga muamua le tatou fale tiulu. Avatu loa lea o tatou alofaaga, faafetai lea ua vaai atu, ia ua ia tatou alofaaga. A ua i ai foi nisi vaega ua suisui mai lo outou silasila i, na fai atu, ia, le ala lena e ta le pese lena na muamua atu, ae avatu e matou laufofoga aulelei i luma o tatou upega tafailagi. Ia, tou silasila i faletua ia Sala Fiamika, ese le lalelei, ia aemaise foi le tofa ia Levaopolo le Maula Malo Tevale, ia ma nai tuafafine nei, ia, a la ta atu le tatou fale o Tiulu, ona tatou alo loa le tatou polokalame. MK Pepper Shop. Ai se toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain, po o le tuatusi o le Shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o Tiulu, oka oka e. Lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia, aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o Tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu, aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319- 321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o Tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. E faapena ona faatalofa atu i le afioga ia Tagaloa, Tagaloa Sa Junior, ia aemaise foi ia nai ona alo lea o lo o faatinoina ia le vaega lea, ia e pei ona sue malo ai totonu o so tatou aai ia Brisbane nei. Malo le tautua, malo foi faafetai i le Atua o lo o maua pea lo malosi, ia aemaise foi ia nai ou alo aua le faatinoina ia o le tatou faamoemoe lenei, pei ona gasolo atu ai alo ma fanau o le tatou atunuu, aemaise foi nai tama ma i latou e taumafai ina shape latou ulu ina ia matua shape shape pea a ma matagofie ma tou aulelei ai pea. A faamanuia atu le Atua lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia fetua ia Fale na Tapu ma le tatou Meta, aemaise ai foi ia le susuga ia Luaiva ma le Nofoalo. Faatalofa atu foi i le afioga Pipia Faumuina John, fetua ia Lita ma le auaunaga o le Pasefika League. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, ae ou te faatalofa atu loa ina ia tatou o lea ua i luga o upega tafailagi i lenei vaega o le tatou polokalame. Pei ona i ai foi le susuga ia Mei Meis, ia, faatalofa atu ia le susuga ia Mei Meis i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, ia, e viia le Atua o lo o faapena ia ona maua pea lo outou malosi, ia aemaise foi o e ma le aiga. Faatalofa atu Mei Avito. Malo lava Mei Avito, faafetai tele a outou o lo o lalelei i luga o upega tafailagi, ma avea foi outou ma faamanuiaga ia matou pe a tou kolegi mai, ia ae matou faamalositino atu foi, ia aua le ia ua tou vaai mai i le tino o tamaloa, leai la ua matua lusi ia tamaloa, a ua le ese a la, a o le lima ia e fai lava si vavevave foi lea i sese mai ai le au popo ia e pei ia e faatalofa atu ai ia Mei Avito i lenei taeao. Faatalofa atu e moni Faiumu Samuelu, tasi foi lea tuafafine ia lalelei i luga o upega tafailagi i le tatou vaega. Malo faafetai tele lava o outou nei mafuta mai, aemaise foi ia Kevin Etimani, malo lava Kevin Etimani, se faatalofa atu, faatalofa atu ia te oe, aemaise foi ia ia le fetalaiga foi ia Luatua, Ami Kalepo Pilangi, malo lava Ami Kalepo Pilangi mafuta mai, viia le Alii o lo o manuia oe ma le faletua ma le aiga. Faatalofa atu ia Rachel Folau, Leaga le Solo, faafetai tele Aega le Solo, malo. Faafetai tele lava Rachel Folau, Leaga le Solo, faafetai tele mafuta mai. Susui Taula Papa, faafetai tele mo le faa-good Ia faa-good morning atu foi ia te outou i lenei vaega o le taeao. Susuga foi ia Mei Meis, faatalofa lava Meis, momoli atu alofaaga ia i lenei vaega foi o le tatou polokalame. Tuimafono Ese, faatalofa atu. Faatalofa atu Tuimafono Ese ia i lenei vaega ia pei ona i ai ia le tatou taumalulu. Aemaise foi N M Fata, malo lava N M Fata, ia malo. Faafetai tele le mafuta mai Tuimafono Ese. Ia Faalili Tui, malo le soifua manuia Faalili Tui, faafetai tele ia le mafuta mai. Faa-good morning atu foi, aemaise foi ia Filimalo Fitiausi i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te oe ma le aiga Filimalo Fitiausi, malo, aemaise foi ia Saini Vaega. Ia faafetai tele lau Afioga Tagaloa Saini Vaega i lenei vaega. Malo le soifua manuia, ia o pei o tamaiti ia ma le lulu o le ao, ioe, tamaiti faigata nei o le nuu nei, ia malo faafetai tele i lau sua ai ua ua sui le soifuaga ua atonu e toeaina, ia aemaise foi ia ia si ou alo lea ua avea foi ma faifeau ia le lupe faalele o si o tatou nuu, ia aua foi sua tama o le fale ia Mataia, ia aemaise foi ia le paia foi ia le afio foi o le tatou nuu o Vaimoso, ia malo le uso o le taua ma le aemaise le mamalu i le latou nuu ia umi mamalu i le o fiafiaga tele ia o le tatou nuu aemaise ia tatou lupe faalele, ia lea foi e matauina ia nisi foi o lupe faalele foa atu o le tatou nuu, ia malo, matua fiafia le susu o tama o le fale, aemaise foi ia le solii ma le matua ia Patauave ia lata i ai uni mamalu i le leua, aemaise foi matua ia Toala ma Tiufea, ia ma le mamalu i le malae ma le nofotama, matua faafiafiaina. Ia o le viiga i le Atua ona o faaaogaina pea auauna o ona tagata, ia aua le finagalo o le Atua. Faatalofa atu la ia te oe, aemaise foi ia Toesau Vineta, malo Toesau Vineta, malo Vaalotu, faatalofa atu Vaalotu Levi, malo lava Piano and Lino Mulipola, malo Piano and Limo and Lino Mulipola, malo, malo lava. Faatoe Teo, faatalofa atu, ia malo Faatoe Teo, ia Momoli atu alofaaga i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu foi ia Cecilia F. Toala. Talofa lava Cecilia F. Toala lenei vaega. Ou te le iloa pe sao le tala lea na ou faalogo ai ananafi. Faapea ua tuua le Malo i se tasi foi o se uo mama ia te au, le susuga ia Eteru Toala, Toala Eteru Pailate. Ia, ou te le o, te le o mautinoa lelei, ia, o le uso, ia, ia, si uso foi sa ma mafuta faatasi i Tutuila, ia, aemaise foi taimi a agai atu ai nei mea o ata tifaga, ia, le puega o le matou, le isi vaega o le matou ata kuina, le kuini, le ata foi lea o le kuina, ia, sa pue le isi vaega i Tutuila, ia, sa ma nonofo faatasi, tasi le potu ma matou mafuta o lenei uso. Ia na lei ai le mafutaga e oo mai i le taimi lenei, ae le o toe maua. A faapea, ia, i ai le agalelei o le Atua ina ia alo foi ma fanau, aemaise foi le faletua. Le Mesia o Taua, faatalofa atu le Mesia o Taua, aemaise foi faatalofa atu ia Leota, po o le fetalaiga ia Fesola Terry Faalogoou, ia, Sao Failata Vaega, malo, malo faafetai tele. S Lefulefu Masatin, malo, malo lava ia S Lefulefu, malo. Faatoe Teo, faafetai tele mo le faakumoni, ia toe faatalofa atu foi la ia i le faletua ia ia Ni Moni Faiumu Samuelu, faatalofa atu Pepeli i lenei vaega o le taeao, momoli atu alofaaga ia i lau susuga Pepeli ma le faletua. Ia i se aso i lenei vaiaso ia po taeao o le a ta atu ai foi tatou faafiafiaga mai susuga ia Pepeli, tasi lea tagata e tatau ona faailoa atu i luga lana taleni, o se matuai ta le ta tagata lea o Pepeli. Faafetai tele Pepeli, ia viia le Alii o le taleni, aemaise foi ia le siufofoga matagofie a si ou faletua. Toe sau Vineta. Talofa atu e sau Vineta, ia faamanuia atu le Atua, aemaise foi ia Resa Sama, faatalofa atu Resa Sama, malo le afa le aupepe, malo le afa le aupepe, ia malo, malo faafetai tele mafuta mai Resa Sama, Lily o le Valley, faafetai tele lava i lau afioga a Toalepai, ia Lily o le Valley, le mafuta mai. Masalo lea ua agiga atu tua ia o outou ata, pei ona fai atu, o tatou tagata fou ia, aumai ia outou ata manaia ma o le a tuu atu tua i, a, ko vaai le manaia ma le aulelei o le tamaitai ia, ia Wolf, a, ia Tausala Wolf, oka, matua, o le kei Kuiniselani le taimi, a, alaga o au tai o i le pulu, a. Ia, e faatalofa atu foi ia Sarona Muna, malo, faafetai tele Sarona Muna le mafuta mai, e te tufine, ia faamanuia atu le Atua. Vaalotu Levi, ia, faafetai tele mo le faakumoni, Vaalotu, ia Gapelu S Fatoafe, ia e faatalofa atu. Malo lava, malo foi le mafuta mai, aemaise foi ia Caroline Galo i lenei vaega o le taeao. Malo lava Caroline Galo, ia faafetai tele mo le faatalofa mai. Gapelu S Fatoafe, ia malo. Mark Aiulu, ia, ioe. E alu alu Mark Aiulu, koe vaai foi koe sau, sole, o oe matua e, koe kia fai lau sala. Faatalofa atu ia Mark Aiulu lenei vaega o le tatou pakalami. Taunuu Faiga Gatoloai. Talofa lava Taunuu Faiga Gatoloai. Ia e faafetai tele lava mo le faatalofa. Aemaise foi le afioga ia Toalepai Lilo le Valley, ia, ia aemaise foi ia kamo Lilo le Valley. Ia kama foi o le leva na i luga o le maea. Mark Aiulu, faatalofa atu Marvin Tanu Safe. Faatalofa atu Tuiloma, ia o le uso foi a Tuiloma Tanu, Marvin i lenei vaega o le tatou polokalame, momoli atu ou alofaaga mo le uso. Faafetai tele le Atua o lo o maua lou malosi. Faatalofa atu foi si uso o lo o malaga atu i Niu Sila, le fetalaiga ia Levaopolo Levaula Malo Teevale Wright. Ia, malo, malo lava. Faafetai foi mo le faafeiloai ma lenei vaega o le taeao. Ua e fafagu mai au taeao, piti atu ai na usu ae faafetai. Toe faakumoni atu le uso ia Tuiloma Tanu, ia lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, Sarona Muna, faatalofa atu, Tapunuu Willies Wilesi, malo, faafetai tele mafuta mai. Fuimaono Pama, ia, Veli Talaola, faafetai tele i tagata o le matou nuu Salani, Fuimaono Pama Veli Talaola, faafetai tele, Taunuu Faiga Gatoloai, ia, faafetai tele mo le faakumoni, faakumoni atu foi i lau afioga. Mai Tafili Pepe, faafetai tele, mai Tafili Pepe. Aemaise foi Kalala, ia, Tagaloa, o lo o mafuta mai Kalala Tagaloa, mo le tolofaaga ia te oe ma si ou aiga i lenei vaega o le tatou palame. Faaosofia Fiso, ia, faatalofa atu Faaosofia Fiso, malo le soifua manuia, ia, aemaise foi, ia, lenei vaega o le tatou polokalame. William Peter Pong faafetai tele oka oka se a le tele o le mea o le maso faapea la e a faatupu mai faafetai tele lava ia te oe William Peter Pong faafetai tele lava tele o hat mumu oka a maise foi a Malia Tinae a Pota faafetai tele lava malo Tinae Pota faafetai tele lava ia mo le tele o tatou fatu mumu a faamanuia atu le Atua aemaise foi Antonina Pio ia malo Antonina Pio, malo. Malia Pota, faafetai tele lava ia te oe mafuta mai mai Amerika, maise foi ia a a Elenoa, ia malo Faulua, faafetai tele lava Elenoa, a a Elenoa, malo lava, faafetai tele ia mo tatou fatu, malo a a faatalofa atu foi Amelia Faamoana, malo Amelia Faamoana, Sili Lasana, Evo Lave, ia outou ia, ia o lo o mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame, ia malo a. E tatau lava ona avatu tatou faamalo muamua ma le tatou faatalofa ia outou ua mafuta mai. A, Nomeneta, faafetai tele Nomeneta Maluafou, a, malo Nomeneta Maluafou, ia aemaise foi Cap, a, ioe, A, ioe, Cap le feiloai, a, malo lava, malo Cap, ia, ioe, malo soifua manuia, masalo se toe faasao atu le igoa se isi taimi, a, leaga lea e fai lava si, a, ia, aemaise foi ia i latou nei o lo o mafuta mai, a, ioe, Alipata po o, a, ioe, Sili Alasana, a, malo lava, Sili Alasana, Uproot, malo, malo Uproot, faafetai tele lava, ia, i lenei vaega, Aloi, Aloi Pata le, a, Ola, sole, ua keli le igoa alii a. A Losa, Losalia Utuva, malo Losalia Utuva, faafetai tele, lea te mafuta mai foi ma le Sili Alasana lenei vaega o le tatou polokalame. Tala lelei a Tapai, ia malo, malo tala lelei, faatalofa atu tala lelei Tapai lenei vaega o le tatou polokalame. Soofaatasi Maureen Tufele, malo lava Soofaatasi Maureen Tufele, faafetai mo le faatalofa, ia ou te faatalofa atu foi ia te outou lenei vaega o le tatou polokalame. Sefo Nikolao, ia, malo, a, malo lava Sefo Nikolao ma outou uma lava le mafuta mai Tofilau o Amosa, ia, e faatalofa atu foi ia te oe lenei vaega o le tatou faasoa. A, faatalofa atu ia Neemia Mauga o le, ia, le manua o le Gagasaga, oi, manua o le Sagalala, ioe, ia matou i o Safata, a, Neemia, ia, manua o le Sagalala, ia, e faatalofa atu. Faatalofa atu, ia, i le afioga, ia, i le Aloalii, ia Fepuleai Silila, i lenei vaega o le tatou faasoa. Talofa Fepuleai, ia, malo le soifua manuia, ia, i lau afioga i le Aloalii, faafetai tele ma Tofilau, a Mosa Lau, ia, malo faafetai, ia, aemaise foi, ia, Ia Lanulasi Hingi i lenei vaega o le tatou polokalame, ia faatalofa atu Lanulasi, Tofilau Amosa, aemaise foi Tagaloa Sa, Neli, ia malo, malo faafetai tele lava mafuta mai Faaosofia Fiso, ia ma outou uma, ia i lenei vaega o le tatou faasoa. O le aua ne i galo tatou Vaisalapa, a pei ona fai atu, ia se aso, ia le vaiaso o le a taunuu ai tatou Vaisalapa, a o lo o i ai tatou Vainonu, o le esi, ia aemaise foi i le tatou vai Kamaligi, ina ia faapena, ia, valaau mai le tatou telefoni na, a, o le tatou telefoni na, 04 03 291 814, 04 03 291 814, ia, fesootai mai i ma sou vai, a, se aua e te faatamala, a, faatoa e lagona lava le taimi e fai ale le ua ia, e, se sao le turisi a na aumai aso ka vai ka te inu, ioe, lelei lava le puipuia nai le togafitia, ia, malo, a. O le se avatu muamua le aso fanau, faamanuia atu le aso fanau o si ou atalii, a, si ou atalii o lou uii lea, a, le susuga foi i le tamaloa ia Ethaniel Fonoti, ia, manuia tele lou aso soifua, la 10 ai i ou tausaga, a, le matua o lou soifua, faamanuia le Atua ia te oe le atalii, a, o ai foi latou o lo o i ai aso soifua o lenei aso, ia faamanuia atu le Atua, ma ia faaopoopo nisi aso se tele mo outou. Le aso anapo sa matou mafuta ai foi ma si ou aunty malaga mai Samoa, ia le afioga foi ia ia Seutatia Lisi Matatia Warwick, ia malo faafetai tele mo le mafutaga i le po ua mavae, ia aemaise foi ia le afioga ia Nonu Emelini, ia Matatia Warwick, malo faafetai foi ua maua se tatou feiloaiga fiafia, ia ma i latou uma sa faapena o tatou i le po mavae. Ma ou te talitonu o le tatou mataupu e tatau ona tatou faasoasoa i ai ma tatou faagasolo. O le aso 18 o Aukuso, masina nei, masalo le vaiaso lea. E i ai lou talitonuga o lea o le a agai ai le tatou Palemene mo le tatou Fonousu. Ma o le a iloa ai i le aso lea, pe faia ia le le faiga palota ia a Sagaga 4. A mo le silafia lea ua fai si umi pe 10 ma tupu masina e le i nofoia lava ia le nofoaga o le Palemene, ia aemaise foi le tele o tuatuanoa o le afioga i le sui usufono, ia lea ua sii gasegase i Initia. Lona uiga la pei e foliga mai o le 18 o le masina lenei ua suia ai le tatou fono, lea la pei ona matauina, ia o le a talanoa ai loa ma faapena ona i ai se fuafuaga mo le faiga palota o Sagaga ia 4. Matua foi ia o se tamalii lea, o le faipule lea a le HRPP, ia ma i ai lou talitonuga ia o lea ua maua tala ua le gafatia e se taumafataga, ia a o le a faapena ona maua pea si ona malosi. I ai le talitonuga, tatou tatalo, po o sia foi tamalii leaga o le finagalo lava ia o le tagata e ese ma le finagalo o le Atua, pe FAST pe HRPP, aua le aumaia le tatou va feteenai lea ma le HRPP ma le FAST, ia e galo ai ia tatou, tatou te tatalo mo tatou taitai. O lea foi tamalii agai nei i le tatou, o lea i totonu o le Palemene, e ui lava na faapea o lea i le itu a Tuilaepa, ae le faapena le faiga e le Atua o ni mea. Tatou tatalo o le o ia foi le taitai sa filifilia mai e lana itumalo. O lona uiga, e le faapea o la e HRPP pe FAST ona tatou manatua i lau tatalo, pe o lau tatalo, taeao uma o tatalo ia faamanuia i uo uma ma tagata uma o le lalolagi. Lona uiga e lavea ai oe, e lavea ai au, ioe, e lavea uma ai a tatou. Faatalofa atu ia Nomeneta, faafetai tele Nomeneta Maluafou mo le faatalofa lenei taeao, ia e faatalofa atu foi ia te oe aemaise foi Kuso, ia, Kuso Filo i Alii, ia, malo Kuso Filo i Alii, ia, aemaise foi le susuga ia Piilua, Piilua, ia, Taito, ia, po o lona suafa lea na fusu ai, ia, Pita Leaumoana, ia, faafetai tele Pita Leaumoana, Puni Paopao, faatalofa atu Puni Paopao, Alexandra Frank Kalolo, ia, malo, malo faafetai tele. Tasi lena vaega ma masalo lea la tatou a matauina, tasi la lea faiga palota lea ua tapenapena i ai ia le tatou atunuu. Pau le mea, taoto le faiga palota, ia ae tatou tatalo ia mo le faamoemoe foi ona i ai ia si vaega lea. A o le masina o Iulai, le aso muamua o Iulai na se mavae atu nei, ona o lea e vaai atu pea i le tau faaleaga lea e aumai e le aualii. E i ai se taimi tatou oo atu ai i le tatou faasoa, a. Ia, i upu lava ia e felafoai ma, ma tauleagaina ai le Afioga i le Palemia. A o lea ua aumai le faamaninoga ia i tatou aemaise foi mo le sila maimoa o le tatou atunuu, o le aso muamua o Iulai, lea e sau atu nei, lea na amata ai loa le a? Ia, o le pepe lava faatoa fanau mai le aso muamua o a o Iulai, lea faasolo mai le taimi lenei, o lea ua agavaa i le anavatau lea sa folafolaina e le tatou Faigamalo. Ona o lea ou te vaai atu, se taimi tatou talanoa i ai, ia i le alii mai lea i le Loisi, a, lea na te faaleagaina pea le tamaliiaga o le alii Palemia ma le Kapeneta. Po o afea e fai ai mea ia, a, a o lea ua ou faailoa atu, Samoa, na amata ia Iulai, aso muamua Iulai, ia, e oo mai le taimi lenei, o ai lava la le pepe, afai foi o la e foufou i totonu foi o le toala faautama, lea ua tapenaina le mea e taoto ai pe a foi i le Atua le tagata fou, a o lea lava e vesi i se taimi ona tatou oo atu lea i ai, a ia matua faamanino lelei le vaega lena, o le a, a, o latou la na, o le a faapena, o le a gafatia i le tai $200, a, ia ma le poloketi lea sa tapena atu e le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea lava e faatinoina i le taimi lenei, a, ioe, e tasi lena vaega. O lea ua tali le faipule filifilia a Safata, le afioga foi ia Tuia Paepae, a, ia i mea faavalevalea ma le pipio lea e fai e, e le vaega ia i si tamalii foi ia Eleua. Lea ua atu Sioeli ma le vaega lea, ma faaleaga le tamaliiaga o si tama lea, a, lea sa alu i le palota, ia lea ua tali manino le paepae, a, o mea ia, o mea pepelo ma mea piopio ia e fai mai e le aualii ia, lea ua aafia e fua, ae o le 10 miliona lava ia, o lea na include uma ai lava ma latou agree uma i ai, aua le manuia o le itumalo. O atu loa ma le aualii ia e taumafai e faavevesi atu ma ia faapau ai tuia i auala piopio. Ia lea la ua manaia le tali manino ai a le afioga foi ia ia i le tofa i le igoamatua ina ia manino lelei, a atu foi la i faamasinoga, pau lava lea le mea e popole ai, ona o le faamasino o le tatou atunuu, ua le o toe i ai se faamasino saosao i le taimi lenei. A, e i ai lava nai faamasino la i ai o la e lavelavea mai ai i le, i le isi pito o le, a, o le satauro o Keriso. A o le tele o faamasino, mai lava i le faamasino sili, e oo mai isi faamasino, matua pipii ia ia le apaau o le, a, o le tiapolo i ua ma latou mata e oo mai le taimi lenei. A o mea pepelo tou vaai ai i le, a, lea la latou talia foi lea, lea tagi na avatu nei, ae leai se aafiaga, leai se pa atu nei tagata na latou faaulua le tagi a Soeli ma, ma Limoni i totonu o Safata. A o la foi la talia e nei faamasino pepelo, a, le mea lea o le talia o le mea pepelo, la e iloa le le faamasino. Ae aisea? O lea la tatou iloa i o faamasino lea i totonu i i, o lea latou te lagolagoina le aisa. O le a se autu ma se tali o le mea lea? Aua foi o latou lea ua toe ave tatala mai tua tagata ia e matuai ogaoga le solitulafono lea na maliu ai ia Lorenzo, ae toe tatala mai e faamasino i tua i le latou faaiuga i lea tatou te iloa ai matua pepelo a o nei faamasino. Faamasino a ia na lea foi ua amata ona tilotilo ina ia faapau se tama o a o Tuia, o le a le pogai o nei mea, le manao ia le faamasino sili lea i ai o Peresit Simakiva, e le manao e maua le lua vaetolu. Ua fiafia lava ia e nofonofo i o, aua e le i Niu Sila, e le taitai soso se mea tau i le faamasino. A o le loia, ou te avatu pea, avatu pea i au polokalame i le vaega lena. Lea ua alu atu loa i o nofo i le faamasino, ua mafanafana le, ia le nofoa o le faamasino, ua musu e toe taoga mai, a, alu ese mai. Ae a, ua nofonofo ai pea i o, ua pei o le a, ua pei o lona aiga. Tiga la na fai atu ai tagata talaleaga, upu masoa ma upu vale i le, i le nofoa o le faamasino, e le popole ma e le manatu māmā i ai, leaga foi o lea faatoa maua sona avanoa i o. Na te le faatauaina le tāua o le nofoa la e nofo ai, o le nofoa o le nofoa o Samoa. Sau i lalo la sau alu ma lona perese, simakiva. Na iloa la i ai le oona o upu a tagata lea e fai atu i ai. Lalau le pepelo, lalau le faamaoni. Faatoa iloa la pe a sau i lalo, a si ona poga, o la e nofo i le nofoa o le Malo. Nofoa a oe, nofoa a au. A lea sa faaulu le tagi, upu leaga sa fai i lona alii puaa lele. O le a la tala, ou te le amanaia. Leaga foi lea ua tatou iloa nei i le taimi lenei, o lea ua matuai tietie le tama i ofo o Sailele. A, taimi lenei, la lea ua tatou vaai atu i le faafia iloa le amataga. Ua e vaai i le sau a, faapau Toelupe, faapau Taialiiseu, lea foi ua toe tilotilo i le Faamasino Sili lea foi. Tou vaai e, o le tamaloa Sailele nofo ae faapatala solo lana fua e vaai la i le lavevea. A, matua lavevea ai i malolosi. Ia la, a, tasi lena vaega ou te faafetai ai foi i le toa, a, o le toa o le tagata lea o Tuia. E le popole i ai, o le mea e fai atu ai, la e iloa lelei lava e Faamasino, e leai se komiti na faia i le aso o faiga palota. Leai ni komiti na faia. O le a la mea e tatau ona fai? A faaulu atu le tagi velo i fafo. O le a le sootaga o Seoli i totonu o le Safata? O le a le sootaga o Limoni i totonu o Safata? Latou mea la na fai ia Toelupe, lea la toe fai i i. La la aumai apalai i i, a ua tatau i le faamasino, poto le mafaufau. Tasi le avatua le mataupu, ae se le, le, la mea la tou mai fua o tou te le o i totonu, ia na. Ae na o le avatu mai, ia mai, mai la tatou piiga le, a. Ae fai atu ai, o le silasila mai le Atua. A, le Atua na te ati lana silasila e matua kasei uma outou le, a, ma ave outou e lafoai mo le mea e mu ai le afi. A, faatalofa atu i le afioga ia Fuiavailili Peseta Esikia Tauao. Talofa lava i lau afioga Peseta, momoli atu alofaaga i le afioga foi ia Taala, ia si ou faletua i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo lava, faafetai tele ia le mafuta mai. A o vaai atu a ananafi i le polokalame le ai mamoe lea, la tatou toe talatalanoa le a i le onosai lava lou a o tatou, ta te le toe fia tilotilo i mata o nei tagata a ua ala o tatou le toe fia tilotilo i ai, leaga o le latou pese lea e pese nei o le a, o le taufaleaga. Ae ou te faamalie atu nai o tatou uo ma tatou paaga e ala ona ou tia, se i tatou tilotilo mo le tagata se i faailoa lona faavalevalea i luma o le lalolagi. A, o tagata o le matuai faavalevalea ke vaai e taumatemate ma, a, ia na. Lea la ua tago e ta ina ia outou silasila maimoa mai i ai, i lona faaleagaina, aemaise la saunoaga ia a le Afioga i le Palemia, lea na ou avatua, lea sa amata nei ia Iulai. Le mea lea e oo ai le pepe lea i totonu o le manava. Lea ua taimi la nei o tou uma lava, o lea ua tapena mo le pepe fou. A, lea ua tapena e le faigamalo. E i ai le pepe i, ia, i lou lauala se tulou, a ua uma ona tapena ma faataoto e le faigamalo, a o lea lava i, lea la ua avatua, se i outou silasila maimoa mai ai le atunuu. A. Mo tagata fou e amanaia ai le galuega a tamā ma tinā e fanauina ma faatupuina pepe fou. Ae malie lava lau maitau le faiga o le saunoaga a le alii Palemia. Mo au, pei lava ona e faafofoga i le tele o saunoaga ou te faailoa, o saunoaga e ese le suamalie. Ae a le maitauina lelei saunoaga ia, pei lava foi o le tele o isi saunoaga, e misia la le matautia o le taufaasese. A le maitauina lelei le faiga o saunoaga ia, e misia la i le mamalu o le atunuu le matautia o le taufaasee o ia saunoaga. Faafofoga mai, o le saunoaga lea a le alii Palemia na faia i le vaiaso na tea nei i le mataupu lea. Lea ua tatou taupule i le tagata o lo o i totonu o le manava o le tinā. Ua tatou tapena i le tagata e le i sau i le lalolagi lenei, e le i tuueseeseina e le Atua le tagata ma lona tinā. A o le polokalame lenei, o le polokalame lea ua faataatia e le tatou Malo ma tatou uma, faamanuiaga ua tapena. Tapena ina ia tapena ina ia maua e le tagata fou lenei faamanuiaga e tatau ona tausi ai lona ola amata. O lea ua tatou tapena i le tagata e le i fanau mai i le manava o lona tinā. A o le mea lava lea e mafua ai ona ou faailoa pea mea nei, o le feau lava lea ou te manao lava ia e silasila lelei mai ai i le tagata lea e faia tala. Aua o le fesili lava lea ou te maitauina ma ou faia pea pe a ou maitauina saunoaga a le alii Palemia, can we trust this man with what he says? O se tagata e mafai ona e talitonuina, e faafofoga i tala. O lea ua amata ona tatou tapenaina le tagata e le i fanau mai i le lalolagi. And I always want you to watch this mo tagata fou e amanaia ai. Ia le la a ko vaai me ka ko wakia le a le se whanga ua alu mai mau le sua sole. Ia ko faafofoga i le uluai tala a le tagata lea a e amataina e se tamā ma se tinā. Ia laua a laua kao mai a ia ia tatou o se mafutaga foi lele faatoa tau amata e se tinā ma se tamā a. E ala o talanoa atu i lo i le matuai valea ma le vaivai o lea ituaiga faasalalau alii a. Mea lea leaga e le oso muamua le mea a e le i aoaoina ai a. sau loa fai pogisa, lea la ua outou vaai mai, o le mafutaga a se tinā ma se tamā, lona uiga, ua momoe faatasi le tinā ma le tamā, tau foufou ai se pepe. Le ala lena le talanoa a le tagata lea, le ala ou toe repeat atu, ona o le faailoga o le tagata ua faavalevalea. A, lea la ua talanoa mai, ia outou maitauina. Ia, lea sa outou faafofoga i le upu a le tagata. Ia outou maitauina le tagata na faia le upu. A, le tagata na faia upu means o le afioga i le alii Palemia. A, leaga o la'u lea mea e fai, ou te maitau. A, lea la ua fai mai, o lea ua matua alu leai se tapasa, a, i le tapenaina o le pepe a o lo o i ai i totonu o le manava o le tina. Lea na talanoa mai ai o ia, a, lea ua talanoa mai fai mai, ua fai mai ia, ia, ia le faigamalo, a, ua ia faigamalo. O lea ua tapena, pei o le saunoaga a le Afioga i le Palemia, ua tapena i le pepe o lo o i ai i totonu o le manava o le tina. O le a la se tou tali, ia tulou lava i latou lea ua manuia mai, a, mai le aso muamua o Iulai, pei ona avatu ai le amataga. O le a la se tou, o le a la se tali a oe lea i le mea lea ua tulai mai nei ia nai tina, tou vaai la i ai mo le tagata e fai le tala ae le o malamalama ai aua foi e le fanau. Na, e leai se fanau tele iloa po o ai sona fafine e fanau i Samoa atonu e maua se isi pepe ona na iloa lea o le mea lea e tupu nei i. A, leaga e faafafine se tulou lava nai o, e, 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 e fanau a le tagata lea o faafafine. A, na te le malamalama la i le itu tau tamaitai. Leaga o lea ua faagasolo le polokalame sa ave le anavatau o le tatou faigamalo lea faatoa taunuu nei i le aso muamua o Iulai. Leaga foi lea faatoa pasia le Tala o le Tupe. Lea la a mafua mai ia Iulai e oo mai i le taimi nei, o pepe fou uma lea ua entitle latou i le tai 200. Lea ua tapenapena e le faigamalo, lea la saunoa mai le Afioga i le Palemia, O ai le pepe la i totonu o le taimi nei ma se i faagasolo ina matua, ua uma ona tapenaina e le faigamalo lona afio mai lalo i le lalolagi ina ua tuueseeseina e le Atua ma le tagata. A. O le a la la outou feau tou te faamamaga ai ma outou tautala i le mea lea, e leai se isi o outou malamalama i le mea lea ua tupu ma le faigamalo? A lea ua manuia ai isi nai pepe fou lea ua i ai i le taimi lenei, la ua matua tuu atoa i ai le lima a le atunuu ma le faigamalo. Aisea? Leaga e le i tupu muamua ia Sailele ma le faigamalo a le HRPP. E le i tupu muamua. Lea la te tautala mai oe lea, le ai mamoe lea, ae le mafaufau le mea na e faia i le taimi itiiti o le Ekalesia. Tulou lava, a, ua fai foi ma ou taua lea mea, a, leaga O le mea o le tagata e leai se mafaufau i lana mea na fai i le tenititi o le Ekalesia, ia na ua outou silafia aua e, e le tau faamatalaina atua. Ae mo le tagata e tatau ona mafaufau i mea lea ua tulai mai Samoa, o lea ua manuia le atunuu. Tou silasila i le vaega lea ua i ai, le gata ina manuia le atunuu, ia, ae faafefea le tulou lava, le taimi lea sa e faamalosia, lea sa e mataifale i ai. Aisea ua e le talanoa mai ai ma talanoa mai lo koulua fia loia na i le tamaitai lea? Tulou lava, ua faatulou atu si faifeau lea sa na vili mai fai mai e ma faamalie lea ua a ua galue faatasi ma si tamaitai lea i le ekalesia. A ua ala ona ou toe avatua, leaga lea e le o moe le fili. Ma ua tatau le aiga lea tamaitai lea, ua tatau ona matuai oe ave se tagi faasino i le alii lea. Tusa pe uma, O le atunuu lenei, na le avatu a le tagi, toe aapa atu a tama sasao e toe toso mai le mea ua leva. A. Le ala la lea ou te toe fai ma ou avatu pea le ata o si tamaitai lea, e tatau ona faasoa mai pea la oe ia i le tamaitai lea, ma e faatoese i le aiga o le tamaitai lea. A. O le leaga lena o le mea lea e te faia. A. O lou taufaaleaga, ae le tutusa oe ma le Afioga i le Alii Palemia. A. Lea la ua e fai mai, we can trust him. A. Ua e vaai ai, o le mea moni lava la e faafofoga mai le Atua aemaise le atunuu, lea ua matuai trust lava e le atunuu ia ai, le Afioga i le Alii Palemia. O le a se ata tatou te vaai ai, a lea ua manuia le atunuu. E leai ma se isi o outou o tulai mai le taimi lenei o o malamalama i le mea lea e tu i ai. Sa pau lava le mea lea o outou, na le lau mai lava e Sioeli ma, ma, ma Sainele o mea, tou omai lea tou pepese atu. Ae tou te le o alaala i Samoa, o lea matou te vaaia, aemaise la tau aiga ia e omai nei, oka le manuia o Samoa. Ioe, le gata o le manuia o Samoa i le tulaga i le tamaoaiga. A, se ua tua le vaega lea, se o toe faatepa atu ai outou ia i le tamaoaiga lea na aumai nei i le vaiaso lenei i le tele o le mea tau o le fua faaeleeleaga. O le auau sau mau tau valaau E omai i le ola, le ola e faavavau E fiu e sue i lenei lalolagi Ua na o Iesu e maua ai o le tali. La la la, Aleluia Osana, Ua taunuu pu o le valoanga. Fai mai a vai e o tatou mata, Ua latalata mai le atalii o le tagata. Le a la se tou vaai atu le tele o a o o faaaloalo ma le tele o le maualuga o le mea ua oo i le atunuu. E le i tupu muamua faapea se mea faapea. E le i tupu muamua, a tou silasila i ai, o le maketi, o aiga, container. O le a le mea ua outou le tautatala i le mea lea e tulai mai Samoa i le tamaoaiga o Samoa, ae tou te omai ia ma tou isu palapala o le taufaaleaga ma le taufaaleaga, o e nofo se fale faatau i totonu o Ausetalia, guys. Fai muamua le mea e te nofo ai. Fai muamua, se vaai i le mataga, a, le mataga o lau mea na fai i, i lou toalua, a, o e manatua le mea mataga na e fai i lou toalua, a, se vaai i le, a, toe tilotilo, silasila i faa-Samoa i le, a, i le, i le, i le, a. Fai mai le tala a le lona faletua na, ia ua le toalua moi lava la o le alii lea, a, e o ese Matua tele pili a le aulotu e le i totogia, ia lona uiga o le gaoi, a, tele ia pili a le Ekalesia e le i totogia, faapouliuli ma le tegeititi ae tiai lona faletua. Ia, silasila ae aua o upu na e tatau ona matuai malamalama i ai mata o le alii lea, a. Alu lesitala le pisinisi lau container a le teine ma lona tiga ona o le manao le tama i le lomatua. A, kou vaai la i ai. Kou vaai la i mea e fia mama, ae palapala. A, lea ua kou silasila i mea e fia mama, ae maka i fale. A, fai mai ua, ua vai, ua tiai le toalua. A, ia, ia, ma, matua o tagata ia, lea ua tau, se tulou le upu a faifeau. A, e le tatau na, le kou vaai la i le mea lea, e tiai le toalua, ae alu a fia nofo i le tama le lomatua lea, alu loa fai le lesitala ia le pisinisi a le, a le tiga o le tamai teineitiiti lea, a, lesitala foi lele o le pei container. Ona aisea? Ua fia nofo i i. E tautala mai la le tagata foi lele na faaleaga le Malo, na i ai se mea faapena na tupu i le afioga i le Palemia lea tou te faaleagaina. Na i ai ni mea faapena sa tupu i le afioga i le Palemia lea sa tou faaleagaina? Leai se mea, a, aisea la tou te lalau ai fua ae le vaai i le mataga lele? A, a le ae ua tau sao mai le tagata. A, tau, o tagata o le Ekalesia lea i. O lea ia te au le video ma talanoaga i le molimau o le fine toalua o le alii lea, na fai i luma o le Ekalesia. Na matua alaga lava le fine, ia o lea ou te iloa uma ho te aoga o ai lou toalua ma le tiniki lea. Ko vaai. A ave la le taimi nei i le Tulafono, o lona uiga e toe aapa sao lava le Tulafono e aumai ma, te iloa le taimi o la e under age le tiniki. A, ko vaai la i ai. E aua la le tautala tagata e fia mama ae palapala le mea na ola ai. Na ola i le a? O lona puaa. Lo pala puaa. Ko vaai la i ai le sau lava lo pala puaa e tau fia tuutuu atu le isu se tulou le atunuu ma le aufaigaluega. Sau lava le lo pala puaa, tau tuutuu atu le isu i fea? Tau tuutuu atu le isu i o i le a foi? I le mea la e i ai le faigamalo. Lea la ua oo mai i le vaega foi lea e tau o le Fono Faavae, ko vai ua oo i ai le maemaea o le tagata. Fai mai o Fono Faavae, se i toe faafofoga Samoa i le vaega lea. Ona ua folafola i ai tupe auala atu i mea ia o Fono Faavae. lea o le a ou faatepa oe ma e faafofoga mai i se tasi o lipoti mai se tasi o lalafaga i Samoa. Ua fai ai e le faipule ma fono faavae le mea ua sosopo ai i le puleaga a le alalafaga. O le talitonuga lava o le utaga atamai, o fono faavae, o le faiga lea e matua matitiva ai le atunuu. O fono faavae, o le faiga lea e faasaoina ai le gaoi o tagata, aemaise i latou ia e totofi e Laauli i le mea lea. O fono faavae foi, e matua malepelepe ai puleaga a nuu ma alaalafaga. Ae i le matau a le tatou polokalame, pau lava lea o le mea e maua mai i le fono faavae, o le faaofi atu ai o le pule Laauli i nuu ma alaalafaga. A o le pule e faaofiina atu ma faamalepeina ai faavae o nuu ma feaina'i ai tagata o nuu ma alaalafaga. E fia 100 miliona tupe, pei lava ona e faafofoga mai i le tele o taimi, ua faaaogaina i le mea lea, e aunoa ma se aoga. Ua malepelepe uilipaelo na faatau ai, malepelepe iliafi, ua pala suo. Ae talu ai nei foi, na tufa ai le isi 1.2 miliona e le itumalo. A o le fesili lea, o fea ni atinae maumaga ia na folafola soo e Laauli e tutupu mai i le mea lea? O fea lafu puaa ma lafu moa lea na folafola soo e Laauli e maua mai i le mea lea pe a tufa tupe i itumalo? A o le mea manino lava, e leai ma se mea faapena ua tupu, a ua goto loloa ai le tupe e tele a Samoa. Oi, mea ka ko mea ko nga lea ua avatu muamua ai le a foi faaali atu ai lo tou silasila mai moa ia le tele o tatou a le mea mata ma le tele o a vaega la ko vai fale i mo tagata faavalevalea a e nofo i Ausetalia ae fai mai ua malepe suo, malepelepe uilipaelo. A o le a le tou vaai atu i le ano avatu nei le mea matua tele o atinae lea ua manuia ai le atunuu. E ala ona ou talanoa atu i mea nei, o lea e fai e tagata e le o makamaka lona uiga e solomua i latou aiga le matitiva e elo i Samoa, lea la e pei e oi mai ia latou ia, a o le atunuu atoa, nai aiga le tagolima, A lea ua outou silasila i le mea o le mea mata ma le maumaga la ua faagasolo i Samoa. Aisea? Mai le taimi o avea Laaulialemalietoa ma Minisita o le Galuega Tetele a le Malo. Mai ai le taimi tou vaai la le faataua tele o le suo, a, faataua tele o uilipaelo, faataua tele o iliafi. Lea ua matua talotalo vaega ia fai mai, a le a so lau toe avatua le mea o le taua mo le manaia o le faatauaina o le suo, o le kolopa, o le iliafi. A, lea la ua toe avatua le vaega lea, le mea na alu taua ai, ua le fai mai, o fea lea ua malepelepe suo, malepelepe ia, ia, ia uilipaelo, a o fea o i ai le tamaoaiga, fea o i ai atinae? Koe faalogo faafofoga tasi a, koe tetē mai ou fela ia le mea, outou ia le au lotoleaga, koe silasila ae le mea lea na mai talaatu ananafi i le matautia le manaia o Samoa. O le auau sau ma o tau valaau E o mai i le ola, le ola e whavavau. Le a la so kou vaai atu oe lea, oe lea la i mamoe lea ma le mataifale lea. Le a so tilotilo atu e, o le aoga lea o paelo, uilipaelo. A, a ua malepelepe uilipaelo, a le taua lea. Kou silasila atu le tele o tamaoaiga ma le lufilufilima lelei o nuu ma afioaga. A, tou te tautatala ma outou faamamaga ma outou nonofo pea i inei, Se vaai i Samoa le manuia lea i Samoa. Vagana tagata o lea lagolago pea i le HRPP ma lagolago pea i mea valea ia e fai e Sailele, o latou na lea e fatatau le tala a le alii lea. Le oi tagata tonu lava ia le oi tonu o Samoa, o tagata tonu lava ia sa, sa ola i lalo o le ofuae laitiiti a Sailele. Ua a fai lava le feauvai a Sailele, ia feinu uma atu lava ma vaega ia. Lea la ua le toe alu le toeaina e fai lana feauvai, ae ua a nei? Ua matu le tino. Ua matu foi la tagata ua le toe i ai se faamanuiaga e avatu ai. O le a la le mea lea ua tulai mai nei i Samoa? Ua matua toatele i latou ua sau le taufaaleaga. Aua foi a o atu i, pei ona fai atu, a o atu i mea ia le taui'a. Na fesili, fia tau taui'a? $50, fiki loa i ina ma le tagata sa, sa inu i mea lea sa, a, na avatu e Sailele. A sau le faifaatoaga foi lele e le faigaluega a na le faatoaga mai, e fia tau o le taui'a? $60, mai lava taui'a na se fa. Aisea? Ua masani lava ia i le vaavaai ma tilotilo i le afu o lona muaulu ma le a? Ma le talisapai o ana tupe. Sau loa le tagata faavalevalea ma taifale ma tagata lauloto leaga, le mama titiva elo i Samoa. A, la ua fe, tagata sa feola i le mea lea, ua matutu le toeaina lea, sa sua atu ai le tamaoaiga a le atunuu, ma faaaoga fea la i ai? Ko vai a Sioeli, le faigaluega. Na o lana se faasalalau lele, ou te ofo ma le ave i ai o lea tuuaiga a. Kasi lea tagata sa tau toai tape ma aua ne i toe ave se laisene. Koe vai tagata sa feola i lalo le i fai taga le toeaina. Fea nei o i ai? O i latou lava ia e tau solomua le a, tau faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga. Lea la tou faalogo i ai le a, fai mai ia, o le, o mea ia o fono faavae, Na te fai mai e faatusaina e le a. E ala ona avatua le ata o le alii lea, ma tou vaai lea savali le savali ifo ai le a. E matuai a a pasi atu ai i ina le le alisi a, fai le e fai le e kio le alisi le ulu faalele se tulou a. Ia e ua foi e e tau alu i i mea na alii o kie atu pea se tou silasila i le mo le tagata fia malovale a savali pei o le savali e le pau pei o le alu o le a pasi ua pa le paa. A, e ala ona ou faapena, e ala ona ou avatua ana tala, ma avatu ai pea ma le savali la e savali ai. Mo le mea, o le mea o le tautala ae le tutusa le malosi. A, tautala me, me, me pe malosi turisi. E, e, e vave ali ma turisi. A tau ai la le Ioe, a, e ala ona ou faasaoa atua oe lea ai mamoe. Leaga o lea ua i ai lau poga i totonu o Ausetalia. Ua i la le mea ua e faia. A, e ese lava le mea o le mata i fale i keneki o le ekalesia. A, ese lou alu e tuu le toalua. A, e pei le ala la lea fai atu ia oe, lea ua tamaoaiga, lea ua fai mai, o le mea lenei o fono faavae, e malepelepe, ua vaai i le tou taufaaleaga. O le mea lea o avatua i le vaega lenei, a, ona o lea e talanoa mai tagata ia mai mo le fono faavae, a, Samoa, aua ne i galo ia te outou. O le mea lea e tulai mai i le vaega lea Faleata, Faleata 2, la ua talanoa atu le, a, ia Faleata 2. O le vaega lea sa tau, lea sa tulai mai i le tupe lea, lea ua, lea sue nei i Faleata 2, vaega lea Leatinuu. O le tupe lena, o ai na mafua ai? O Leatinuu. Lea ua sisio nei le atinuu, ae aua ne i galo Samoa, o le tupe lea e agai atu Mary lea taeu i totonu lea na avatu anafi, o ai lea na aumai le tupe? O le tagata lea o le atinuu. Lona uiga, o le malepe le mea lea e tulai mai le gaoi lea na gaoi ai, o le taimi o ai? Le atinuu. E ala ona ou toe avatua le mea lea, leaga lea ua aumai le vaega lea fai mai ua ave le, a, lea, lea, a lea silasila i lua pepese ua gaoi e le, e le, e le tamaitai ia tau o le FAST, a, ia le, le pule o le fono faavae, taitai o le fono faavae, tupe o le Faleata 2. Mea muamua, o le tagata lea na gaoia le mea lea, lea tietie le mea lea, o le atinuu. O ia e toatasi na sau ai le tupe lea. I tua mai la i le faaaogaina i le taimi lea na agai ai John Mary, o le mea la lena e leai se iloa. Ona o lea ua ave le faamasinoga. A o le tupe lea na aumai i le taimi o le atinuu. Kou vaai la i ai matautia, lea ou te vaai atu fekalakalanoa mai ananafi ma le alii lea, ua matua pepelo lava le faiga o le tupe lea. A, e oo ai le tatou faasoa nei. A, le isi la lea vaega Samoa na ou fia faasoa atu ai ia, ona o le afioaga o Malie, a. Lea ua tau o le tagata, se i tulou lava le afioaga foi o le Malietoa, tu se se avatua le tala a le tagata lea. Ae silasila mai, ua teena e le Matagaluega ma le Minisita le tofa a le alaalafaga, ae sapai le mea e i ai tagata na tutuli e le nuu. Aisea? O tagata ia, o tagata e lagolago i le FAST. O tagata ia, o tagata ia o lo o ave i ai le mea lea o le Fono Faavae. Le Aso Gafua na tea nei, lea na talatu ananafi, fai mai le lipoti na fono ai le afioaga o Malie, ae fai mai le lipoti, o le tumu ia o le potopotoga a le nuu. But guess what? I le taimi lava o fai le potopotoga a le nuu, ae faamaopoopo e le Minisita, le faipule o le itumalo lea, tagata ia na tutuli mai e le nuu, ma fai ai le oo. E foliga mai, o le nuu lea, tagata ia na tutuli mai e le afioaga, lea ua afio i ai le Minisita, le faipule ma faamaopoopo, tainane o tagata na tutuli mai e le nuu. O le faipule lea, faipule o Fata Ryan, o le faipule foi o lo o tea mai foi i lona nuu, le nuu, le alaalafaga o Afega. Ia le la a. O le vaega la lea sa ou fia faasoa i ai. A talofa lava Tuna, talofa Tuna a vau me mea lenei vaega o le polokalame, faafetai tele uso, lakou aiga nga e matitiva i Samoa, nga tonu a sa oo lelei vaega lea o saunoa i ai le uso. A Tuna, maise foi ta fia saga. Faafetai tele Tuna a vau, malo. Samoa ulugia faatalofa atu. A maise foi a faapaia Fepuleai, malo manatu lelei, ia faatalofa atu ia te oe le uso manatu lelei, ia malo le soifua manuia i lenei vaega o le tatou polokalame. A malo, malo Tuna. A le ala, ia le ala talofa lava le ala Liseti. O le vaega tonu lea lea sa ma faasoa ai ma si tamalii i le aso ananafi, anapo. Ina ua uma le polokalame a le vaega lea, ia na faapena ona ou vili loa se tasi foi o tamalii o le nuu, ia ma le afioaga Malie. Pau lava le lagona le fiafia o le tamalii lea, ona ua lote fua mea totino e pule ai le nuu, ma ua agiga mai foi i luga o ala, ma ua avea ma mea ua vaai maualalo ai le lalolagi ia i le afioaga Malie, i le afioaga le afioga le Tapaau Faasisina. O le mea moni ia, e leai se mea o tupu i Malie. O le faasaoga lea, lea na saunoa mai ai ia tamalii, po o le tasi la lea tuua o le afioaga Malie. E leai se mea faapea o tupu i le afioaga Malie i le taimi lenei. O le vaega lea sa tutuli ese lea sa sa pulenuu muamua ma aveese mai ai e le nuu, a le faapea latou te lagolagoina le FAST, e moni, o lea ua aveese ma le nuu tagata na. Manatua foi, o le moto lava lea a le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, pe te FAST, pe te i ai i le Faatuatua, pe te i le Faigamalo, a e le savali le amiotonu, e leai e te savali a le auala. O le mea la lea e tupu i totonu o le afioaga Malie, i le faamalamalamaina o le vaega lea, o tagata ia na aveese lea na i ai le pulenuu muamua, o tagata ea latou te lagolagoina le a? Le faigamalo o le FAST. I le silasila la a le nuu ma, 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 ma vaavaai i tulaga e pei ona i ai le latou lotoifale, o lea e le o atoa le a? E tele vaega o le faaletonu sa tulai mai ia i latou ia le pulenuu lea sa i ai ma nisi o latou, le ala lea na faaese ai loa e le nuu. Lona uiga, o la e sao lava ia le savaliga lea na fai e le nuu. Na o ese lea o tagata ia na lagolago i le FAST, a le pulenuu lea, o fai le latou, latou itu. O lea ou te talanoa atu i le taimi lenei, ma le taimi lea na tupu ai le mea lea. O le taimi la lenei, e le o toe faaaogaina e le nuu le nuu lea. O lea la ua tasi moemoe ai ia le faafitiga ma aumai ai loa ia Maualaivao Pepe Seiuli ia e avea ma pulenuu o le nuu. O le taimi la nei o le taotoga o le nuu, e le o toe aafia se FAST i totonu o le afioaga Malie, ina ia malamalama lelei ma manino le vaega lea. Aua le faaseseina outou i kala a le ulupoo lea ma le ai mamoe lea ma le makaifale lea. I nisi o matai o lea latou te aumaia tala sese ia, lona uiga o mea ia lea e faalogologo ai latou ia, lea e aumai isi matai o ia sailele, ia faasau loa e sailele i. O le vaega lea e tulai i totonu o Malie, o lea ua taoto i lagatonu le tofalaiga Malie. Ma o tagata foi lea e tulai mai ia, tulou lava ia Maualaivao Pepe Seiuli, o le matua HRPP maoioi ia. O la la manatu tagata ia, lea ua taitai i le HRPP Malie. A, o le taimi pei ona fai atu i le ma faasoa ma tamalii lea o Malie, o le taimi lea ia Maualaivao Pepe Seiuli ma nisi o matai ma le nuu atoa, ua le o toe i ai se HRPP i totonu. Ua le o toe i ai se FAST i totonu o le Malie i taimi nei. O tagata ia ma le pulenuu ma tagata ia, o le latou mea lea o fai, focus mo le faiga o le latou poloketi mo le faaleleiga o le nuu. O a tala ia e palalase mai lalo ma aumai e laulia, aua tatou te ne faaseseina tatou. O le mea lea ua i ai le nuu i le taitaiga ia a le afioga ia Maualaivao Pepe a Seiuli, lea ua alu e le o se HRPP, pei ona fai atu, o le HRPP. Taimi nei, ua le o toe tu la faapena tamalo lea. O lea ua tu ia le a? Mo le lelei o le nuu. O le taimi la lenei o tagata ia sa i le FAST, o la e tauave pea le FAST faapea ua le aumai le FAST ia latou, ua le au, leai. O le tatou FAST, mo outou ia na ona avatu faafautuaga, o outou ia e i ai le vaega lea, a, mo lo outou silafia, e le, e le, e le o atu le FAST e au i ni mea sese. A ua maua outou solitulafono ma faailoa ma faailoa le nuu mea sa outou na mafua ai ona outou aveese, lona uiga, ua tatau loa ona outou omai e foi mai e fai le nuu lea. Leaga o le mea lea ua i ai le nuu i le taimi lenei, ua le o toe i ai HRPP, ua le o toe i ai FAST. Focus lava le afioga i le alii pulenuu mo le lelei o a alo ma fanau o le nuu ma le nuu atoa. Lona uiga, ua le o toe i ai, lea la ua, la ua tu le Malo. E le toe manaomia foi e le e le afioga i le Minisita le toe alu e toe faapito tasi la mea faapea i, aua ou te talitonu, leai o le mea lea e tulai mai i le taimi lenei, o la ua lelei ma atoatoa ia le gataifale o Malie. Sa lukaluka lena vaitaimi, a o lea e vaai atu, o tagata ia na o ese mai ma le FAST, la e sa i le FAST, o la la, la e tau ai ave mea faalele, matou a le FAST, a, le a fai ma faigamalo e au mai le FAST, leai. E le au le FAST i mea valea faapea. La foi e silasila mai le afioga i le alii a Minisita ia Fata Ryan, lea ua tau leaga fua le suafa o, i lou lea talitonuga, lea foi e faafofoga mai le afioga i le alii Minisita, leai o le nuu atoa, o le mea e i ai le nuu atoa ma le lagolago a le afioaga, o i ina e tofa i ai le afioga i le alii Minisita. E le faatonuina foi e nisi, a, outou ia tou te aumaia tala sese ma ave ia laualii e mafua ai ona faaleaga atu fua ia le afioaga Malie. E leai se mea o tupu ia Malie i le taimi lenei. Vagana lava, outou ia lalau mai, le lalau mai ia tala sese ma faaseseina ai. A lea tou tele o tagata mai le afioaga Malie lea le faafofoga atu i isi. O lea e toa, lea e toa lava Malie i le taimi lenei. Ae ua keke'i le lako lea tau faaleaga faapea ma, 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 soli. Nai ai lava la nai tagata o nai paulua, nai fefeola solo i ina. A o le faiganuu ia o Malie, ia na. Ma faamalulu atu foi ia outou ia e, a, a lea tou te faia le mafutaga a le FAST foi lea i ina i le afioaga. Leai, ua le toe i ai se tatou FAST i totonu o Malie. Le o toe i ai foi se HRPP. O le mea lea ua i ai, leai e le avatua le FAST ma le avatua le HRPP. Ia e le maua e le maua ni mea. A, vaai poloketi na ma faamanuiaga na ua avatu, alu ai loa le nuu ina ia manuia. Ae a faapea e fetauai e faapena, lona uiga, o le fou malo. A, pena ona avatu faafautuaga. Talofa lava mama fono ia a, tautalagia, manaia, manaia ai le aua le toe share maia gasu a media tau faaleaga i le faigamalo leaga e maua ai fua latou tupe o e komeni ia aua te popole a ia sao lelei ia sao mema fono ia a ae o le mafuaaga foi e fai ma tatou tilotilo i ai leaga o lea la e e e e popogi e tatou a a la la matua faaseseina ia toatele a a o le manaia foi lea tatou te avatu pea ma fola i luma o le a le faletele e lelei le fola i luma o le faletele, ia tatou malama, aua ne i fasi ai tatou, ua alagatatau o le tatou faasaoa. A faapea la tatou te le avatua i luga o tatou platform, o lona uiga, o le a matua tauleagaina ai le Afioga i le Alii Palemia ma faasese pea le tele o nuu i nei ia faamatalaga e ave. A, ae pei ona fai atu, faamalulu atu ai foi ia Mema lenei foi vaega o le tatou polokalame, faatalofa atu ia te oe Fotu Salepa, Salepe, a, a, Salape, faafetai tele ia te oe Solomona a, Maseafa, ia malo Rose Tupuola, ia malo, malo, manaia manatu a i latou. Vili a Mapulesua, malo lava Vili Mapulesua, ia faatalofa atu, ia malo lava ia i lau fetalaiga Lealali Seti, ia soifua manuia i lau Afioga Fonti, ia po o lau Tofa Tumufono Tulisi Matagofie, faafetai tele lava Lealali, faamanuia atu foi le Atua ia te oe ma si ou faletua ma nai lua alo i lenei vaega o le tatou polokalame. A, tasi lena vaega, le ala lena na ou manatu ai ina ia avatu pea le vaega lea, E leai se vaega faaletonu o faaletonu ai ia ia le afioaga malie. Lea e toa pea aisea laga o la ua tutu ai tagata latou te alolofa i le nuu. Vagana ai pea i tatou lea latou te faia pea le taufaaleaga ia lena a o le mea pito sili lea na tiga ai mafaufau o le omai le tau faavalea a a o lea la se i avatu le tali lea gata lea le le talanoaga lea le atinuu ananafi ma ma le ai mamoe lea. Lea ua faatalanoa le ai mamoe le takaiga gaoi. I le vaiaso na tea nei aemaise foi lenei vaiaso e faapea, e tasi ma le 1.5 miliona le tupe a lou itumalo ua aveesea mai i le Fono Faavae. O le fesili lau Afioga Leatinuu, o le a sou silafia o ai na avea lea tupe a o le a le mea na faaaogaina i ai? Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia, pei ona silafia foi e lau Afioga ina ua pasia le Tala o le Tupe o polokalame nei o le Fono Faavae, e $1.8 miliona. E i ai aiaiga faaletulafono i le taimi na tuu mai ai le tupe ina ua pasia e le Palemene ia le ia le Tala o le Tupe lea e aafia ai le $1.8 miliona. Ia pei ona silafia foi, o le paleni lea o le tupe lea mai le $5 miliona lea sa i ai i le vaitaimi foi o matou tulai mai i le faigamalo, ia lea la ua aumai ai i le taimi lenei lea sa aumai i le matou budget lea na lea na fail, lea na le mafai ona pasiaina, lea la sa i ai le tai $1.8 miliona lea. Ina ua pasia la ia le Tala o le Tupe, o aiaiga o le Tulafono, e i ai aiaiga i le faaaogaina, e i ai le aiaiga o le aumai i tua po o le withdraw, e i ai le aiaiga o le lipotia i lalo lava o le Tulafono, e i ai uma lava aiaiga o le faaaogaina o le seleni lea. E le gata foi i lea, o lo o i ai le Tulafono i le tofia o Komiti i totonu o Fono Faavae, o latou latou te talanoaina le aumai i tua o seleni nei ma le faaaogaina o seleni nei. Ia, pei ona silafia o lo o i ai, o lo o i ai i totonu o le Fono Faavae a le matou itumalo, Faleata 2. I le vaai. I le vaiaso. O le taua ia o le mea lea ua oo i ai le tatou faasoa leaga o le autu lena o le tatou polokalame. O le tupe Fono Faavae Faleata, o le taimi o le atunuu. O le autu tonu lava lea o le tatou faasoa i le taeao lenei. Lea la ua outou faafofoga, manatua le taimi lea sa caretaker ai le faigamalo lea Fiame. Lea sa i ai le $5 miliona foi lele. O le vaega la le tupe sa totoe mai ai, o ai sa i ai i le taimi lea? O le atunuu. A. Lea la ua outou faafofoga i le mau a le atunuu. O mea uma ia sa aumai i le taimi lena ina ua tulai mai le Malo fou, a, e i ai aiaiga. A, e i ai aiaiga, e i ai le latou a, mea ua uma ona faataatia, pasiaina le Tala o le Tupe foi lea sa le aumaia i totonu. O le left over la lea na aumai ai le tupe lea, $1.5 miliona itumalo. O le fesili, o ai na i ai i le taimi lea? O ai na i ai? E le i ai Mary. A, e le i ai Mary Taeu i le taimi lea. O ai na i ai? O tagata tonu lava lea na i ai. Lea ua amata ona sau le atunuu i auala faasalalau ia, e tau faaleaga mai le a? Le mau a Mary. Ae a tuu ai se isi e sau ia, o ia agai ai, o lea la ua agai atu loa Mary a e faatino le tiute na fai e ia. O aiaiga lea na talanoa ai le tagata lea o le atunuu, o aiaiga tonu lava ia i lona taimi. Leaga e i ai upu ia sa tautala ai le atunuu e i ai lana komiti, ae ese foi le komiti ia. O a la aiaiga ia? O le talaga le tupe. O ai na tala le tupe a o ai le komiti na i ai? O le atunuu. Faatoa sau nei lava Mary ma aumai le komiti lea ua i filifilia i le 2025 le tausaga lea tea nei. A o le tupe le 1.5 miliona na aumai e le atunuu i lona taimi. Lea la, o le mea pito sili Samoa ia outou malamalama i le vaega lea, talu na fai le fono faavae a le itumalo Faleata, e leai se tala o se tupe na faia e le atunuu. Ia, mea na, le ala lena lea na ou talanoa ai faaautu ai le tatou polokalame, o le fono faavae lea a le Faleata 3, Faleata 2, tasi lea fono faavae o lea e saili nei le forensic audit. Leai ma se mea na faamaumauina ma se tala o le tupe na fai e le atunuu a o i ai le fono faavae. Lea la ua sau nei a fia mamā mai luma o le tio ia ma latou faasalalau mai ia agai atu ia ua o le mea lea e tulai mai e leai ni mea na faamaumaua e le atunuu ma lana komiti na ave i le Malo. Manatua lelei o le faigamalo lea Fiame i le au autila matoi ia a Fiame. Leai ma se, o latou lea lea e toatele ai le au mea lea e fai nei le forensic audit i tupe o poloketi. Lea la e lavea ai ma le Faleata 2. E leai leai lava se faamaoniga, se faamaumauga na ave i le atunuu, leaga foi o le manatu o le aualii ia, e toe tu mai Fiame i le palota. Aua ne i galo Samoa le manatu lea sa tau faasese uma ai, e toe tu mai Fiame leaga o la ua au faapea o Fiame lea a sau i le lona lua lea. Le ala lena leai ma se isi o le aualii ia na fai ai se tala o le tupe. Lea la ua aumai loa le tatou faigamalo fesili atu loa, lea la ua sue fono ua 101.5 miliona lea le iloa. A tatou ola i le mea sao, faafefea ona faaaoga e, a, e Mary se 1.5 miliona i le tausaga lea ae oo mai i le tausaga lenei? A, pe a tatou o ai i le fika faale-mafaufau. A o ita lea faatoa tala atu loa i totonu i le tausaga lea, faafefea ona tatou faaaoga le 1.5 miliona, o a ta mea e fai ai? Samoa, pei ona ou fai atu, ou te iloa fale o tagata ia, matautia. O le fale lea e fai e le tagata lea o, o, ia, leaga o le Ponifasio lea e fai o i Malo Lelei. Matautia, matautia le fale lea. E na lele atu ai i ina lau lupe vaai atu i le fale, ua ou vaai i le fale. Sole ese le fale lea, toe eli le pu i lalo, toe pigi le isi fale, toe eli. O le isi fale na e pito i lalo, na o le tumutumu lava o le a foi. O le, o le tumutumu lava e, na e aliali, ae lalo atoa tino o le fale. O le fesili lava lea e tulai mai, fea aumai e tagata ia tupe? E lava se tupe a Ponifasio e, a tou silasila i le fale lea, tusa lelei ma le fale o Olo lele le miliona foi lea i Moamoa. Lea la e taalo mai le alii o le atunuu, a la ua lava tagata na, lava fale na, tatou te iloa ai le mea a le vaega Fiame sa fai i le tatou atunuu. Ua matautia, matautia ia le leaga. A, lea la e sau nei le alii leaga ma faamatala mai lana pepelo na fai. Ae leai o lea ua matuai malamalama le atunuu. Le isi la lea vaega na fai mai ai lana tala, A avatu lana vaega e tolaiti ma vaega a le vaega la e toatele, ua matua leaga faia. A, se o tago pea e avatu e lelei lava lo outou sila mai moi. Tai pei o le taimi lea sa matou i ai i le vaitaimi na matou i ai, e pasia uma lava e le fono a le Komiti e e aumai ai ia ia tulaga nei i le faaaogaina o le tupe ma le aumaiga i tua o le tupe ia ma le approval a le Komiti Faafoe o le itumalo, faatoa mafai ai laia ona saini ma aumai i tua seleni nei e faaaoga. A ua ese la le mea lea ua ou tilotilo i ai talu ona taatia mai ia le ia le tulaga o le fono faavae a le matou itumalo na i ai. E pei e foliga e fai toatasi lava e le e le Taitaifono A, pei ona silafia a o au o le Taitaifono sa ou Ina ua ou apalai i le avanoa lenei mo le silafia e lau Afioga, sa ou apalai i le Taitaifono o le matou itumalo, aemaise pei ona silafia foi e le i i ai se palota a le matou itumalo sa faatinoina. O lona uiga la, i aiaiga na faataatia mai ai ia le tofiaina o Taitaifono, e na o i latou na o i le palota. Ia ae peitai, ina ua aumai le suiga ua i ai, ia e pei e foliga mai e le mananao le faigamalo la e i ai nei ina ia i ai nisi tagata ese atu e le lagolago i le faigamalo e latou te taitaia le faafoeina o le vaega lenei o Fono Faavae. Ia lea la ua outou silasila i ai i le taimi lenei, ia ua tofia lava e i latou i latou e mananao i ai, ma latou e lagolagoina le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi lenei. O lona uiga, e ese le aiaiga na faataatia mai ai i le tofiga o Taitaifono, ese le aiaiga lea ua i ai i le taimi lenei. Ua tofi lava o tagata e lagolago, ma tofi lava o tagata e faapea mai e latou te trust ina, ia ma tofi lava ma tagata e mafai ona tali atu i le ioe. Aua ne i tofia nisi e mafai ona tetee atu i se mea. O lona uiga, ua le aoga se finagalo o se isi a tagata, a ia faaaoga lava le finagalo o le Malo ua faataatia mai ina ia mafai ona faagaoioi ai la seleni nei. Ia o le ata la lea lea ua taatia mai ai i le taimi nei. A manao lava la le Taitaifono e tala le tupe e ave i tua, ia e tala lava le tupe e ave i tua e aunoa ma se fonotaga a le Komiti o lo o le itumalo o lo o i ai. Pei ona e silafia, e 20 ia Komiti o le matou itumalo. E 11 Komiti na tofia e le Taitaifono lea e lagolagoina ia le FAST. Ae toa-9 ia le Komiti na tofia e au ina ia atoa ai le 20. O lona uiga, e tago lava la e faapaleni i ina, e le taitai talafeagai, e le fetaui. A i ai se mea e tetee atu ai la nisi o le matou Komiti na ou tofia, e le mafai lava la e manumalo lava ia Komiti e 11. O le mea la ua tupu, na alu ai lava la ia o le faaaogaina o seleni ia e aunoa ma ni fonotaga e pasia ai le aumai i tua o seleni nei. Ia la a, lea ua outou faafofoga i le matua pepelo o le tagata. A, lea ua ia talanoa sasao mai o mea ia e pasia uma e le Komiti. A, fai mai o mea e faatoa pasia faatoa lelei lava le pasia. A pasia le vaega a manao se tupe mai tua, pasia e le Komiti o latou uma e vaevaea tupe ma tulaga faapena, faatoa mafai ona issue mai i tua tupe. A. O le mea lea e talanoa mai le tagata lea, Samoa, o le tau, a tou silasila lelei i le faasoa a le atunuu, a, i le tupe lea e talanoa mai ai o le tupe i le taimi o Fiame. O le fesili lea e tulai mai, o le a mea na e filifilia fua e oe si tau komiti? Ma e leai se mea faapena ua uma ona faataoto e le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ia tulaga o fono faavae. E le faia, le tasi lea mea sese lea e faauvalea mai le atunuu, e le sainiina e se toatasi. Vaai tou silasila i le pepelo lea ua aumai. Le ala lea ou te faamalulu atu ai, tiga na tiga ai tatou mata i tagata ia, ae tatau ona avatu pea se i outou tatou matuai molimauina le tala pepelo lea e tau faaalaala nei i le atunuu e faasese ai le faafofogaaga. Mea muamua, uma ona tamau e le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta o fono faavae e i ai le faamalumaluga a le Malo. O ai la le tagata Taitaifono Faavae e faaletonu ai i i? E savali i le auala. O le a le mea lea e talanoa mai le atunuu? O lea e talanoa mai le atunuu pei o ni mea se autalavou. A, pei o ni mea foi lea e le o i ai se faamalumaluga na o le Peresetene a le autalavou fai latou leai. A, aua le faaseseina tatou i le mau lea e tau aumai e le atunuu, leaga o le tupe lea, o le tupe i le taimi o Fiame. Lea la e oo mai i le taimi nei, nofo loa ia ma fili lana komiti e toaiva, a 11 lea. E leai se mea faapea ua saini e se toatasi na o le Taitaifono. Pelo. A. Lea ua te fai mai o le tulaga lea ua i ai, o ia o le a? O le Taitaifono mai ua avea ia Mary ma Taitaifono a. Ua tatau ma ona mea, tusa pe leai se palota a le atunuu, tusa pe leai se palota a le tou faigamalo, a le tou itumalo na fai, e iloa ma silafia uma e le atunuu, o oe le isi tagata pau, o oe le isi tagata e te le toe tu mai pe a faapea e alu atu Mary e alu i le palota. Leaga ua agi, ua e alu ave lou sui a e leai se monotaga. Ae o le mea sao lava, e te tau ia Mary. E i ai lou sootaga ia Mary leaga ioe, e te tau i ai. Ae o le pogai foi ma le mea lea ua mafua ai le mea lea, o lou taumafai e faaleaga le a? Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E te le o vaai i le vaai lea o vaai ai ia le tama lele o Maualaivao, Pepe Seiuli le pulenuu o Malie. Tatau ona avatu le, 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 le tagata lena e fai ma vaaiga, e fai ma faataitaiga, vai a Maualaivao, e matua HRPP a le taimi lenei, o le o toe tu faapena le tagata lea. O lea ua tu e a? Alofa i le nuu. O le mea lea i oe, e te tu i i, ae a, e te alofa i au pisinisi. Leaga na auala atu ai le aisa i Samoa. A foi le mea na alai na mafua ai na fumfa atoa mea uma. O lena e te tūtū vaelua i i, leaga e tiga lou loto ua taofi ma pau le faigamalo Fiame e le i tu le mea tou te mananao ai. O le a? Faataga le aisa. Lea ua e matuai kaka lava i le laauli a le Malietoa, aisea? Leaga o le mea lea pito sili ona ave i ai le faamuamua a le Afioga i le Alii Palemia, o aisa. Ae a outou, o lo outou naunautaiga lea i ai, ia aveese Laauli a ia faataga pea le a? Le sau o le aisa. Tou vaai la i ai i le mea lea, na ua amata ona maanuminumi le a? Maanuminumi tou pisinisi. Ma o le mea moni lava Samoa, lea la amata na, na tifa to i lalo tou pisinisi. A. Ma o le tulaga ia e pei ona e fai mai ai e saini lea faatoa, o tupe so o se fono faavae e i ai lava taiala. Le isi taiala pito sili lea na e le usitaia, leai ma se faamaumauga o mea talu na e Taitaifono, e te fia lalau la le Taitaifono A ma le Taitaifono B, o lea na e Taitaifono, O le a la mea na fai? E leai ma se tala o le tupe a Faleata 2 na ave i o i i Faigamalo. Ina ua outou talitonu e toe tulai mai Fiame e kilia atoa ai tou lapisi, lea la ua tou a, ua outou fememeai, aua la ua meme i lalo le a foi, ia le tou taitai. Taimi la lenei, ua no more makarau i le tatou Faigamalo. Lea o auala ia lea tou te faia, lea ua tou omai e na o le taufaaleaga, taufaaleaga. Lea la na e tofia ai lau Taitaifono lau Komiti e toaiva. Ia a faafefea na, e valea le Faigamalo o le a sau ai fua fili le toaiva, a fai le palota e malo le 20. Ioe, leaga e tatau ma ona mea. Lea la e te sau nei ma o le autu lea o le tatou tala, lea ua omai nei tau faavalea le atunuu. Faamalulu atu i le tatou atunuu, e ala ona fai ma ou avatua mea i luga, tiga tatou maka i le a? I le talapepelo ma tau faasese ai fua lagona ma manatu o le tatou atunuu. Le, fai mai le, fai mai le tala tagata lea o le ai mamoe lea. Koekoe a tagi fai mai, ia, ou te faafetai lava Sailele, faafetai lava Sailele, e tele o mea na e fai e le atunuu, le isi lana, lana life, a, ua ala ona toe tau ai lou mafaufau, leaga lea ou te vaai atu ai i, a, tusa o tagata nei, matuai faamoe a Sailele i le, a, i le fuai. Mea lea ou te, ou te fai atu ai, e tau tatala tagata ia, ae le vaai mea na fai e Sailele. La ua o sii i luga le a? Sii i luga le, le, le isi, le, le isi fuaoa le tamaloa o Sailele. Ae le mafaufau le, a, le mea na se i manu e ave. La ua toe avatua le tala na ina ia faa, manu lea ua tau ai lou ta mafaufau. Ona tape, pe faaleo te, leo itiitiina le leo tetele o galuega ua uma ona e tapena mo lou atunuu. Po o fea lava foi e te agai ai lou soifua, o le a foi le filifiliga e te faia mo le agai i luma o lau soifua tautua Tuilaepa, ua tau tatala galuega. E le mafai foi e se tasi ona faaitiitia le faamaoni o le pese na lagiina ma fatuina e le uso ia Sinapi. E le mafai e se tasi. Aisea? Auā e faamaoni ua tau tatala au galuega. Afai foi ua le manatua lau tautua ma lau auaunaga e lou atunuu, a o le mea faamaoni lea Tuilaepa, o lo o silasila le Atua i lou finagalo ma lau galuega sa faia mo lou atunuu. E le galo e le tatou polokalame. Pei lava foi o upu faaiu o le tatou polokalame a o sauni agai mai i Samoa. Le saunoaga na e faia Tuilaepa, e te savalivali mai lava e leai se mea, e tapena lou atunuu, e te toe savalivali foi i lou fale e leai se mea, ina ua uma ona e tapena lou atunuu. Faamalo le tau, faamalo le toa, faamalo le alofa ia Samoa. E ala o koe kau i ai lou mafaufau i le mea lea, a. Mo le tagata o le mea le alu pogisa mo le tagata faavalevalea. A. Talosia a o maimoa mai makamaka mai le polokalame lenei. A. Lea faatoa ka iloa i mo tagata susu faavalevalea. Mea la lea tau lea, o le susu pogisa. A. Mo le susu pogisa e alu le kapasako vai ai, faafetai i mea tele na e faia ae a. 3.9 miliona le tamai fale lea na. A. 3.9 miliona. Le mea na fai, mo tou vaai mo tagata tau faavalea. Sau i Fagaloa, a tou vaai i le falemai lea na tou avatu i luga, lea ua fia miliona. Fia miliona, 3 miliona fai ai le falemai. E le o faaaoga i le taimi lenei ala ua sua e puaa. A, e ala ona avatua mea ia, o lea e faafetai i le toeaina, ae le mafaufau i le olo tou vaai i le container lea na avatu i le polokalame nei, mea na avatu nei. Le container lea sa tuu ai le tagata maliliu. 2 tausaga o i totonu i o. Leai ma se isi o nei tagata se i omai ma faasoa mai le atunuu, ua le fetaui tele le mea sailele na fai i nai tagata o le tatou atunuu. Leai ma se isi. Se i sau foi se isi o se media faavalevalea sa, a sailele. O e matua le, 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 i Fagaloa le, le falemai Fagaloa. O le a ea le mea na faia e, e le alii na o, o foi o Tialavea Hans, le tupe lea na avatu lea na fai falemai. A la e ua fai ma, ma nofoaga ai ma moe puaa. Tulou lava le atunuu a tou silasila i ai. Lea na avatu nei, se toe silasila mai i le mea lea. Ona tape, pe faaleo tete, leo itiitiina le leo tetele o galuega ua uma ona e tapena. Po o fea. Silasila i le 3 se vai le fale. E fai, e faapena le faiga o se fale i se a, i se 3 ma le fia miliona. Se silasila i ai. O tou ia lau milia valea ia a le, a le, a le HRPP. La mea ua le fesili ai sailele i le mea ia. Ai se ua le fesili ai. A la mea ua le fesili ai i le 3.9 miliona lea, ko vai le falemai le Fagaloa. Silasila, e lelei lava lo outou silasila ma le poto ma le atamai, leaga a le taua atua ma faamalamalama le tatou atunuu i mea ia, o le a tatou o pogisa ai pea. O le ola lea e faafetai i galuega sa ia na fai, ae faafefea le 3.9 miliona lea na fai ai le faleaoga lea, le falemai lea a Fagaloa. Ua e leai ma se isi o tautala ma faamama i le mea lea, ae faafefea le container lea sa tou tuua ai nai tagata i totonu? Faafefea le container la? Faafefea nai tagata ia sa manogi i totonu o le a le tou mea na fai ai? Leai ma se tou galuega lelei na faia. Leai. Samoa, e ala ona ou avatua mea ia aua le container lea. A se aga outou le a fai ai ia Sailele, Sailele. O le a le mea ua e le le fai ai le ua e fai ai faapea nai tagata o le atunuu? Aisea ua e le alofa i tagata o le atunuu ma tuu i totonu o le container? Aisea mea ua faapea ai? Te le alofa ia i tagata Samoa. A le oo mai lava i le taimi lenei le mea lena. A lea le maliliu mai lava nai tagata Samoa faiga leoleo e le o popole ai lava aua la e la iloa o tagata uma lava na faatonutonu atu e Sailele. O ai la e faia le fasioti tagata i Samoa? O leoleo. Tala moni lava lena. O leoleo lea e faia le lea e faia le mea lea i totonu o le atunuu. E i ai, te faapea mai foi ia Samuela Masala, o na e te faasese mai tatou e, a, e polokalame na tusi mea muamua la e faafofoga mai le Atua, o le maliu o Taelase, na fasi e leoleo ma maliu ai. Lea i ai i lua le veke le ulu. Ia. E leai se isi na aumai, na aumai e sa mai muamua la e malosi ia Taelase. A, ae tau atu taunuu mai i le iva, ae lima i le iva, ae tau atu ua maliu. Ka kiki e leoleo le ulu. Ioe. Leai ma kisi o leoleo na aumaia. Mai la ka pauga, maliu o Peniamina, o leoleo foi. E ala ona avatu i mea ia. Aua tou te faafetai i le tagata fasi o tagata. O kou ia le au media ia ma le au ai mamoe. Aua tou te, a, aua tou te faafetai i le tagata fasi o tagata. Ae afai o lo tou agaugau lea tou te o pea o tou tou te a, faafetai ai. Ae aua ne i galo, o lo o taa mai faapea le malaia i outou ulu, leaga e, o le, o le maliliu o tagata ia ma tuu i totonu o container, le gamusu sailele aumai fafo. O le malaia na e le toe uma. O tagata ia ua leva ona tatau ona aumai, ua leva ona taloka kaka sa faia nai tagata ia. Ae mumusu mai, o le a le pogai? O le a le pogai ma le faapogai na umi ai? Ia lena. O le eseesega lena. A tou ola tou te faafetai e sailele, ae le omai e talanoa e sailele, o le a le mea na tupu i le mea lea sailele? O le a le mea na e tuai ai na ave i tua nai tagata? Ae se a mea ua ave ai le tupe lea, matua tele la tupe na ave i o i le falemai? Ioe, ia lena. E ao ina outou silafia Samoa, e le mafai ona tatou tuumamaina mea ia. Ae a outou silasila i ai i le amataga o le mea na laa ese ai le Laauli a le Malietoa ma le Kapeneta, fafauga leaga a Sailele. O mea na fafau e Sailele na aafia ai le tamaliiaga o le alii Palemia. Tou te iloa faatuga e kaka le Sailele o le Palemene na lea na faatua i luga. Ua tatau ona fai se Komiti Suesue e suesue ma fai ai se faaiuga i le Laauli a le Malietoa. O le a le tua i luga o Samilioka? Fai o le fai e Samilioka le faaleaga talo fai se alii Palemia i le aso a avea ma sui o le HRPP. Totonu o le lio o le HRPP ae toe taumafai a le aufaiso tagata lea i totonu o le HRPP. Ea, lau ou toe avatua isi vaega ia tatou toe tepa tasi ai i tua i aafiaga leaga ma polokiki palapala a le HRPP na fai i le Afioga i le Alii Palemia. Sao loa upu o le atunuu. O le maa sa e vaai maualalo sa taatiatia kiki atu lea, kiki atu lea, vaai atu lea, togi atu lea. Ua nei? Ua avea ma maa aupito maualuga. O faasaga na a lenei itumalo. E le milia faauu upu o le Maota lenei. E i ai lava le taimi e tatou te faapea ai a tatou felafolafoaiga e le milia faauu upu o le Maota lenei. Faamalulu foi i tou Afioga i Minisita, e aumai i inei e le milia faauu upu. Manatu ua ou pule loloto. O a tou tuleiga ma outou saunoaga ua outou saunoa i le aso lenei, o le a ou alu ma le oona o mea ia. Faafetai le nofo a pule, faafetai ia outou uma na lagolago ia te au. Aua o le taeao lenei, Toleafoa ou te le sola pe o le sola a Faleata, pe ou te mou pe o le mou a Aana. O le a ou savali nunu e fai lo outou finagalo. O le aso, ua ou faamavae aloaia atu ai i le Palemene, ua ou faamavae ona o le mataupu lenei. Tama tamusu ne i toe tulai ane foi sui usufono o le Palemene, ia na ona fenaui lava ma featu mai. La e tapuai aiga Sa Malietoa ma aiga Sa Tupua ma le Faatolu, tatou silasila i le Atua. O Ia o lo o i ai le amiotonu o mea uma. A o le aso lenei, ua ou talia le faaiuga a le Komiti, o lou faamalolo ma se vaitaimi, o le faamalolo lava lena o au mo le Palemene. I lou agaga faaaloalo, lafo atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O faasaga na a lenei itumalo. E le milia faauu. Tou silasila la i ai. A. Tou e ala ona toe avatu pea ma avatu pea ia mea ia, leaga e le fou. A. Le ala foi lena tou silasila i le mataupu lea ua aliae mai le taimi nei, lea ua malolo le toatele, ae le moe ai le tamaloa lea. E le moe, tou vaai, mafua mai le taimi lea, le latou matuai likaka i le Laauli a le Malietoa ina ia aua ne i aliae i luga le tofalaiga a le alofa. A lea ua tou silasila atu i le matautia o le mea a tagata na fai, a, le matautia o le mole pule, o le mea la pito sili ona leaga, o le le o mili a lea vaitaimi, a, lea ua tatou iloa ai, matua susu a faavalevalea i le, a, i susu o le au puaa, le mea foi lea o toloaiga puaa, tulou, a, ia mili a Samoa i le taimi lea. Matua le o a, la e oo mai le taimi nei, tou vaai la i le mea lea e fai. Lea ua le atunuu, lea ua oso i luga le atunuu. Ae manatua lelei, e omai le fono faavae mai i le mea lea na i ai le atunuu, ua tala faamalosi e le atunuu i lalo lea, fono faavae. O le mea pito sili lea na le fetaui, ua laki la le le Taitaifono ma le Komiti o le o le fono faavae, lea na le tala uma e le ae ave i lona fale la i o i Vailoa. Ua laki le vave atu lea toe atu loa lana fanau e toe momoli atu i o i le foi. I le ua vaai le leaga o le tagata. A faapena uma lava tau pulepulega tou te iloa outou le taimi na tutuli ai ia Olo ma le atinuu i fafo. Fai toatele laulii se tama o Laauli a le Malietoa. Aisea? tu ai i luga Laaulialemalietoa fai atu ia Sailele ma le Fofoga Fetalai, e tatau ona faaleo atu se lagona a, vai le taua tele o Laaulialemalietoa i ia tagata. A o le iloa o le tua o ia tagata, o lea latou te a, tutua mai le afi. Na matuai fai, le aso la lea na fai ai faapea e le tagata ia sina mo Laaulialemalietoa, a, ona ua avatu le tuualalo a Laauli mo nai tama ia, le alii la lea o Leatinuu ma, ae tou silasila la i ai nei. Galo le alofa aisea? Uu le tupe. Ma le pisinisi na gaoi, gaoi le alii lea o Leatinuu, lea na lalau e Sailele i totonu o le, na le tu mai lava le FAS, Fiame, laga mai loa e a? Laga mai loa e taumafai e faapauu Laaulialemalietoa. O le a la se ata vaaia sa tatou vaai i le taimi lenei? Aemaise le taimi lena, upu, tala, aumai e, ae auala mai ia i media a le Fiame. Fea nei la o i ai tagata lea o aumaiga? Ua ou le toe vaai atu ai ia aumaiga i luga. Lele e lafilafi mai tua o lise ma fepuleai ma le coconut show ma mea a, coconut show. Latou umaiga lea, tou vaai lea i matua lafilafi mai nei media faavalevalea a. O tagata ia Samoa, ua aoga lo tatou tuitui pea, tuitui pea, tuitui pea. Lea la, vai lea sau lava le atinu pepelo le ai mamoe lele. Fai mai o ia e 11 lana komiti ae toalua 10. Ae aisea na e tala ai fua le fale o le Fono Faavae? Oi lea le atinu, aisea na e tala ai fua i lalo le fale o le Fono Faavae? O le fanua o Aliki lea e i ai le Fono Faavae. Le, vai le amanaia o le tagata o le Taitaifono. Ae faafetai na toe o atu loa le Komiti, taofi loa le, lea la ua solasola, ia, lea ua vaai atu e mua ai, omai loa ma lana fanau, fanau a le Atua, toe momoli mea a le Komiti Fono Faavae o i le aoga lea e i ai nei. E ala ona ou avatu pea mea ia, leaga aua le faaseseina tatou i tala pepelo. O lea la ua outou silasila, o tagata uma ia le HRPP, ia lea sa outou faafofoga mai ai. Lea lava sa outou faafofoga mai ai, e le milia faauu upu, o se a? Matuai fai lava se tama o Laauli i le aso lea, Laauli a Malietoa. Matuai tutū tagata ia, matua le, a, leai se alofa. Leai se alofa. A, e momoli atu lau faafetai, a, ua galo lau faa, ia, i le afioga ia Fonti, le mafuta mai i se matou aai i totonu o Logan, a, ia ma le faletua ia Tepitasi, ia Tasi, a, ia malo lava ia te oulua, aemaise foi ia le afioga o Tupufia ia Fomi, a, Fonti Tua, ia Fuimaono ma Aukilani, Fuimaono Aukilani, ia momoli atu alofaaga mo lau afioga le Gafatasi, aemaise foi ia lau afioga Tupufia Fonti Tua, ia malo lava, a. Na, le isi la vaega tatou te toe, toe tepa tasi ai i tua la outou silasila, le loo matua Fiame. A, lona faiga o le, a, lona faiga o Sailele ae galo ai, a, le, le mea la e lalafi mai tua, a, ua nofo ma saini, saini pepelo le, le harmony agreement. A le taimi lea na matua tushine ai le loomatua, se u tago atu e avatu se i tago toe fai kalatasi ai i ai, a. Lea ua toe alia'i mai, o le mafai lava lea ona tau aofia ia le, ia le tatou Palemene e pei ona faatonuina e le, e le Faamasinoga. Ae o le mea malie la lea ua tulai mai i le faatinoga o le, o le laasaga lea ua, ua tapena mai e Tuilaepa i le faaaogaina o le Tulafono foi lea o Faalavelave Faafuasei, le SOE, a. O tagata la ia e, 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 e lotolotoi ai i le faiga o, o tapenaga ia, o ia, o le faauluuluga o le Ofisa o le Tupe, o lona atalii, o le Suetusi Sili a le Malo, o le toalua o lona afafine, ia, ma le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, o lea o lo o faalagolago i ai, o le a saini ai le Afioga i le Ao o le Malo i ia mea ua tapena mai. Ia, e lelei foi lou fesili mai, se i tau foi lea talatala atu ia le tulaga ua oo nei i ai ia le taumafai pea o Tuilaepa e faatumauina lona nofo foi lea i le pulega, ia ma fai ai ia faaiuga foi lea ua le talafeagai ai, aua o le mea moni lava ia, foi lea ua le toe i ai se faavae o le Tulafono e faaauau ai lana faigamalo. Le taimi lea o lelei le loomatua, a, le taimi lea o la e lelei le loomatua, a la e togi mai le, e togi mai le peasai a le toeaina. Sailele, a. E ala ona ou toe avatua nai vaega ia. Talofa lava si ou uso ia Faua Fataape. Malo brother! Faatalofa atu ia te oe le uo pele Faua Fataape i lenei vaega o le taeao. Ia, malo lava faafetai tele foi mafuta mai. A Maiava Simote Talia, malo, malo lava Maiava, momoli atu alofa mo oe. Faatalofa atu foi ia a Siamani Tofilau. Malo lava Siamani Tofilau, momoli atu alofaaga ia tinā, ia si ou tuaa, ia o Feira lenei vaega o le taeao. Malo Feira, momoli atu alofaaga mo oe. Lea la ua tou silasila i le taimi na lelei ai Fiame, a la e tau togi mai le peasai a le tamaloa. A, vai sau lava le peasai na mau le lua Fiame. A, ne i faapea na sau pau i se isi mea. Sau a mau i liliu Fiame, saini loa ma le a? Harmony Agreement. O i o le a tatou e faaipoipo ai. Faasaga mai loa ma le harmony agreement a, faaleaga loa manao e a? E loka le laau i le Malietoa. Ae la e malamalama lelei Fiame i le pulega lea sa pule ai e sailele le atunuu, o le a? Palemia ia, o le vaaiga o le tupe a le atunuu o ai? O lona atalii, le alii lea o Oscar. O ai sa vaaia le NPF? O lona son-in-law. O ai lea sa kovana silia, o ai lea na ambasa i Amerika, le mea e tele ai le tupe? O lona afine, tou vaai i ai. O ai tagata lokea tupe a le Malo i totonu o le laulau ai a le vaega lea? Na o Sailele ma lana fanau. Mea la lea ua vaivai ai le mafaufau o Fiame ma saini ai le Harmony Agreement, ae ana savali sao Fiame i le i ana upu ia na fai nei, manu e leai leai lava se vevesi o le atunuu. A, ana faapea o Fiame e le tagofia e Fiame le folaau faasaina, a, ma le avatu o mea nei o condom mea faapea, o ia e, le a foi na, ma avatu o mea o aisa mea faapena foi lele, ioe e tuutuu e ai e aisa ai. Manu i le taimi nei, Samoa, e le toe pau le faigamalo a Fiame. A le uiga la tasi la tagata lea avatu mea mea pau ae alu ia ia lomatua le lo omai na gaoi mai. A, he kai foi ia lomatua omai na a. Ioe pe John Wright faatalofa atu John Wright aemaise foi ia a fai a tapu tapu manaia malo lava malo tapu manaia sorry malo lava a soifua manuia ioe. Lena, tasi lena vaega foi lele, ana faapea o lea e tumau faapea i le lomatua, o la e i le mafaufau o le lomatua, o lona tuaa, o le uluai Palemia, tou te iloa e oo mai i le taimi lenei, seiloga e tuua le Malo i le Afioga ia Fiame faatoa oo mai. A o le taimi la lenei, ua taalo le lomatua ina ua ua alu i tamai teneti la. Ioe, tou vaai lea ua alu alu, ua fuai loa lea ma le isi, a, ina ua vaai atu, ua alu le lomatua i Amerika, puepue mai la ata ma lapea koekoe a kele goa, a, tulou. Ia, pei, pei o le isi tamaiti e ora pei, ie, ie, ni, tafikoai faapea la muli, e, kaia ma le isi, e, mea foi ia silasila matua pe a ova le oga, leai ma se isi o mile e faatalanoa i na mea, a, e ala ona ou talanoa atu pea ma faasoa atu pea, leaga foi a tatou vaiata ia e pue mai le lomatua ma, a, ia lea foi i ata na le lomatua ma si tamaiti lea sa le faapele i o i Amerika, a, ia, na faaali mai lea lapea pei, a, i, Vae ala si mea. Ioe, a, ia e faatalofa atu. Ke muse whai ki ua roa mai le lilo whaua whataape vai o, vai o si mea ia, a, ia la ngā, a, o ana faapea la e tumau le faamaoni Fiame i ana upu. La ilo Fiame, le tagata sa nofo i totonu io ai, o le atalii o Sailele, fanau a Sailele, ma le Palemia e a, e lotolotoia mea a le aiga i totonu o le latou lalouai. E vaai i ai mo le tagata e ula. Nofo ma fai ma tapule ai mea totino o le atunuu i luga o le latou lalolauai. Le ala lena Samoa ua matua fiti ai lava le fili. Le toe i ai se avanoa e toe sao mai lana ea. Lea ua tu le Atua i le faitotoa o Samoa. Ioe. Ua le mafai ona toe maluelue se mea. Tou vaai i saunoaga a Laauli o le Malietoa. E le mafai ona toe foi. Ae o le a ta toe foi lava Samoa i le i mea ia lea na faafaasoa atu i le vaega lea. O tou manatua foi ia le le taimi o 10%, a, o tou manatua sina matua o 10% foi lele o alofa lea, a, ma lana fesili lea na fai i totonu o le Palemene. Le a la ona avatu mea ia? Ia toe tepa tasi lava le tatou atunuu i mea palapala ma le eleelea na fai e Sailele. A, le 100 miliona lea, e oo mai le taimi nei, o la e lava e nonofo ai popole, leaga o lea e le i oo i le taimi e gasolo atu ai le forensic audit e saili. Manatua na fesili ai ia Alofa Tuuau a ia Sailele i totonu o le Palemene, o le tupe lea na aumai e Saina e 100 miliona lea pe a, se tupe na nono mai pe o se tupe na faameaalofa mai? E le i tali Sailele. Lea la ua toe avatua ina ia ta e fai ma tatou toe return home a, toe silasila lelei ai a. O le taua foi o vaega ia, leaga e tatau lelei a, ona tatou manino i vaega ia. Se usi mai pea lou maimoa. O lau fesili i le Afioga i le Minisita, fuafuaga alualu mamao po o fuafuaga ia o le vaaiga mamao lea e taua ai le $100 miliona lea e aumai ia Saina, o se nonogatupe pe o se tupe faameaalofa lea e tau o le grant? O lau fesili lena. A o lena foi tupe na tatou talosaga i ai, po o Saina ia na aumaia ia tatou? Faafetai mo le avanoa. Uma lelei lava fesili na e le i talia ananei. Ia o le mafuaaga e ala ona le talia, ona o le tulaga lea e i ai, ia e 300 miliona Amerika. Ia lona uiga e piliona le tau o le uafu. A lea tou te aitalafu ia Saina i le 400 miliona. Na o Saina lea tou te aitalafu i le 400 miliona. A faaopoopo loa la i ai ma le 300 miliona Amerika lea, ia lona uiga, ia ua pa i fafo. O lau fesili i le Afioga i le Minisita, fuafuaga alualu mamao po o fuafuaga ia o le vaaiga mamao. Ua pa i fafo a. Ia la ua toe faatua atua le mea lea. E taua, e taua mo lo outou silafia. A, leaga le toatele o tatou lea e matamata i fono, silasila i le fono, a, ae o le aso lea na fesili ai le tina lea. O le, na apalai le tatou faigamalo i se grant, pe sa aumai fua, a, tou vaai, e le taitai, e tusa lelei lava le atiuu i le mea lea sa, lea e tupu i le fono faavae a Faleata 2, e leai se faamalamalamaga ia i le fono faavae i tupe na alu i taimi o le atunuu, lea e oo mai i le taimi lenei. Ma le mea lea, na, na ala ona iloa e, e, e le atunuu le mea lena, leaga sa, na fanau mai e Sailele i le mea lea. E le manao e faamalamalama. Lea la sau loa ma fanau mai Sailele le atunuu, a, i le ola le faamalamalama, sau loa le atunuu tu i i fai le fono faavae, ia lea foi ua le faamalamalama tupe, a. Tou faafofoga lea i Samoa nei, a. 100 miliona. Le malamalama lelei lava le atunuu, 400 afe, a, 400 miliona lea, le aitalafu a Samoa. O le ala tala limoni le pepese soo ma tiga ai taliga, e o atu le faigamalo i totonu e matua kilia mea uma. Leai ma se mea o faaletonu, a, tupe ia aumai, kou vaai le lilo o le vaega o mea. Malamalama lelei Samoa leaga e 1.5 piliona le aitalafu a le atunuu. O ai le sa tu le red, le red line? O tatou. Ae a aumai nei latou press release, e, e o atu le faigamalo, la ua i ai tupe faaagaga mo mea lea, ua i ai tupe fa... Leai, la e faafofoga mai le Atua, tou te pepelo. La la le mea lea tou vaai, le atunuu. Le atunuu, o le atunuu lava lea toe fai mai, leai ma se tali a, la, a Sailele i le mea lea. Ua foi le iloa tali, o le mea lea e i ai, na o Sailele e malamalama i le tupe lea. O lona le fiafia lea e oo mai i le taimi lenei, lona le ausia lea o lona tamaoaiga na maua mai tagata mai le Malo. Lea la e fai mai le ai mamoe, manatua pea le upu a Sailele, na ou sau le lavalava i le Palemene, ou te toe foi lava le lavalava. Lea la, mea lea na sau ai le tamaloa lea i totonu o le Palemene a, e gaoi tupe a le atunuu, toe aumai lana fanau e pule tupe a le atunuu. Lea la le mea lea, lea ua amata savali telefua i fafo. Tulou le atunuu. Lea ua amata ona savali e alu ma le a? Ia ma le lua le asei. Ioe, talofa lava. Faatalofa foi ia, ioe, ia fai ia, ia le masaniai, Sophie Andrew, ia, malo. Malo lava le masaniai, ioe. Faatalofa atu foi ia Losi Tua, ia, aemaise foi Maiava Simone, ia. Ia, e faatalofa atu foi. Ia, Mei Josh, malo, ia, O lea ua ou avatua le vaega lea ua ou vaai atu i si ou uso lea e mafuta mai. Ia, ua ou vaai atu foi i le text mai si ta uso lea o Petiki, a. Ua ou vaai atu ua faagaulemalie le uso foi ua tau atu lona suafa i nei mea. Ia, e, ia, e faamalulu atu mea faapena o tatou, ia, i se taimi, a, Leai, a le tatou le avatua i luga i nisi vaega, o lea e taoto i i le faasoa a le, a, le tamaitiiti foi lele lea na fai mai o le tagata lea lea sa na alu aumai ai ana aisa faatau e 3000 mai maua i le aso, ia ae na o le $100 le mea e ave i, ae tau mai, o ai le, fai mai tala i le tina i lana tama, o ai le tagata lea e aumai ai tou aisa? O le alii lea, alii pese foi lea i Faleula. Ioe, se i se taimi foi o toe avatua le ma interview foi ma si mea a, talofa e nai tamaiti. Ia ae o lena, lea ua outou silasila mai Samoa i le vaega tonu lea ua oo i ai le tatou faasoa, a, ia mo le mea o le tagata tala pepelo, a, tele tupe na faaaoga lea ua oo mai i le taimi lenei, ua a nei? O le mea lea ua le mapu ai le toeaina lea. Pau lava le naunautaiga o Sailele i le taimi lenei, o le a? O le toe faapau o le faigamalo a le Laauli a le Malietoa. Se i toe alu atu tasi lava, se i toe faasao lona pepelo lea na i ai. Samoa, ua ao le atunuu. Ua ao le atunuu, a! Le toe i ai ni mea corrupt i totonu o le taimi lenei, pau le mea ua i nei, ua savali tatou i luma. Vaai tiga vaai atu le au ai mamoe ia ma le aulotoleaga ia o la ua meimei Samoa a i le level lea a ko sisi se o toe avatua mo le a mo le tele o le magatalo ma tulaga faapena lea ua i totonu o le atunuu a ua a nei sorry e matua a e ala ona avatua vaega ia e ala ona avatua vaega ia tou silasila e i ai se faigamalo sa tupu muamua se mea faapea. Outou ia, tetee mai tou maka i mea ia. E i ai se faigamalo na tupu muamua le tou vaai i le tele o, a, o silasila i ai. O le a faapea, lea, oe lea ai mamoe lea. Lau tala lea na fai mai, o, o lea ua pala suo, pala uipaelo, pala, pala loulu, pala mea, o le a se i silasila mai. A, mea lea mafua ai na pala ia, ia uipaelo. Mea ia mafua ai na pala, o le a, o le tele o le tamaoaiga. Se vaai i le tele o tagatalo na ua taatitia mai i ina. Aisea? Le ala, la le pala la uipaelo, pala tolpa, pala ia oso ona le a, le taumafaiga o le Malo i mea na. Ua ua tutu mai tatou, e a, te maua se talo faapena, pe o le lapoa o loulu le, a, ia lena. Mea lea, tu le taulotoleaga, leaga o le mea lena e mafua ai le vevesi, ma tau faasese ai fua le atunuu, a. E ala ona ou avatua pea mea ia Samoa e ao ina ia matua faamanino atu ia te oe, a. Mo le taufaaleaga lea e oo mai i lau alii ia. Ae leai ma se mea moni. A lea ua outou silasila i le tamaoaiga lea ua i Samoa. Pau lava ia o tagata e vevesi le atunuu o le lalolagi o la ua alu i luga le mea. A, ae a? Ae fai mai latou, o la e taugata soifua. O le a le tou manatu? E alu i luga mea i le lalolagi ae o tatou tai $5 le, le, le tau o le tau tau ia. Soli, lea ua iloa i le valea o ia tagata fai polokalame, a. Le ala lea a fai polokalame, polokalame vaega ia, na o mea ia ka share mai tagata o tago e tuufaatasi foi le ma vaai le issue la e aumai ai. A o le polokalame atoa, se ua ta fia alu ai i tua i le fale uila. Tulou lava nai, na vaai atu le polokalame a tama ia, ua ta fia alu ai i tua. Ia lena, tasi lena vaega, ou te faatalofa atu foi i si ou uso ia Levao Levaula, malo teavale, a. Malo lava, malo faafetai tele foi, ia, i lenei vaega o nei. O le isi vaega ou te, a, fia faasoa atu ai, a ua maua ai sou avanoa, a. O lea e tau sue ia matou foisipuni o le matou nuu o Toamua. A, o lea e matauina o lo o a, sa e faia matou sailiga seleni, ia aua foi le tau sailiga o le matou tupe foi lea, ia ia maua ni matou foisipuni. Ia, lea la se i tau valaau atu i nisi o foi o tatou i le tatou nuu o Toamua. A, ia e le na o Toamua foi ia, o ai uma se Faleata o a, manaia pe a fai sina tatou a, tamai fesoasoani foi aua le tatou faamoemoe lea pei ona i ai ia le Afioga i le Minisita o le tatou Malo aemaise foi le tatou nuu, tama o nuu aemaise foi ia mo le faaleleia atili. A, ia leaga o vaega na e le tau aumai ai ni tupe a le tatou poloketi ona o le faamuamua tatou aiga, faamuamua le manuia o aiga, a o vaega ia e pei ona i ai nai vaega laiti faapena, ia e manaomia ai so tatou fesoasoani. Ia tasi lena vaega foi lele mo lo outou silasila ma lo outou silafia, ina ia faapena ona agalelei pea ma tatou fesoasoani, ia aua foi le sailiga manuia ma ma lelei ai le tatou nuu. Manatua foi o le o le isi vaega lea na ona lea ua ta le taimi, se le mea foi lele lea ua ou le toe vaai lava mai i luga o le upega tafailagi. Ua le iloa po o fea lana nofoilo lea sa a. Ae o taeao foi a, e tatau ona tatou toe faatepa ai foi tatou i le tulaga lea. Le mea lava lea sa moli ai Vani a lea ua laku le alu i lalo e toe amata mai lalo. Ae toe avatu le aualii toe tuu ai i luga i le maualuga lea na i ai. A. Ia, si vaega lena ou te fia faasoa atu ai taeao pe a aulia. Ia, o le tulaga foi lea le tamaoaiga lea ua toe mei i luga. A. Ia, o le mea lena ou te faamalulu atu ai ua le oo atu i ai tatou vaalele. Ua vaai i le tau o le penisini ua alu i luga. A na tumau pea le penisini i le mea lea na i ai le, a, i le vaiaso atu i tua, Manu o le vaiaso lenei e oso atu ai tatou mea i o, ui lea, ia, a, tatou faapena ona fai, a, ia lena, masalo o le tatou polokalame lena lenei vaega o le taeao. Ia le talitonuga, ia, le aoauli foi i Niu Sila ma Amerika, ia, faamanuia tele le Atua i lenei vaega. A, Tuvao Tuiloma, ia, faatalofa atu ia te oe Tuvao Tuiloma. Malo le soifua manuia, aemaise foi Losi Tua, faatalofa atu foi ia si ou uso ia Mace, the champ, a, aua ne i galo, a, o i nisi o outou o lea e fuafua i tou channel, a, lea ua i ai le tama matua, a, tama o, a, tama ia e le masalosalo i ai se isi, a, lea ua tulai mai, ia, e laveai oe Samoa. O outou uma la ia lea e i ai ia, mo mea o fatufusuga pese. O le isi vaega lea ou te fia faasoa atu i ai, Na ou vaai atu nei i le taeao i le, i le, i le post a le, a le faletua Mautoatasi, a, ia Matalega Asuao. La e faataua e ia le AI, ia, pe faapena. O le mea muamua foi lea, a, ia, manaia le aumaiga e, aua te alu fua oe faa-AI le pese a le isi tagata na tiga ai na e tusi. A, ona pei lava se i ou fesili atu ai i lau boss lea ia, po o le mea la e faataga mai, a, pe ua faasa mai vaega lea ona le ai vaega lea, a. Ia aua e tasi lea vaega e tatau ona alu le tagata ia e fai lana pese ma tusi ma ave i luga. A o lou alu la ave pese i isi tagata, o le ala lena lea e le o fiafia ai isi tagata. Ae a tusi atu foi le tagata ia te oe i lana pese lena e te tago e fai ai, faamolemole, tali lelei i ai. Ae aua le tusi atu fai mai, leai, o i ai la ni au evidence na e mai fai le mea lea? Leai. E le faapena le faiga o le mea. E iloa, aemaise lava tagata pese e pei ona i ai foi a, a le afioga foi ia, ia Sua, le susuga ia Sua Tolumaanave Misiliki Sua, o, ioe, o lena, o Filise Mikaele, ia o Richard Parker, ia aemaise foi ia le susuga ia Levae, ma le susuga foi lea ia, ia latou ia, ia Mautoatasi, a, Seko Falemoe, Tofi, o latou na e i ai latou pese ua leva ona tatou ma faafofoga ma tou faafofoga ma tatou faalogologo ai. Aua te tago fua faa-AI pese a le aualii na. E pule lava latou pe faa-AI latou pese. Ona o lea te vaai atu faasoa mai le afioga ia Sua Filise Mikaele, ua matua le tutusa ia upu ia sa tusi ma le mea la. Ae a tou silasila mai luga o lea e faa-AI atu au pese. Aua ne i galo iā outou, o a au pese lava na ou tago au tusi au pese o tago fai faa AI. A, ia na ui au i ai le isi tagata famous faelele i mo mea o pese. A, ou te, ae ou te fiafia ou te usuusu pese paulua ma, a, lea la ou te iloa, e tatau ona ou alu i luga o le AI, leaga e paulua lou leo. A, ou te alu la e ave ai lau pese i luga e faaaulelei mai ai lou leo. A o pese lava la uma avatu i luga, ia o la u lava pese na alu ai lou mafaufau ma ou tigaina e tusi. A, a o le alu fua o le tagata, le isi tagata ma ave pese a le isi tagata i luga, fa AI ai, e le, e le manaia. A, na ona fautuaga foi lele avatu i ou autafa, aua te ita, a, ae pei o le tulaga tonu lena. Ae matou silasila i le loomatua lea faatu, a, lea ua omai i Niu Sila, vaai atu ia, la ua omai i Ausetalia, vaai atu i totonu o le, a, a tou silasila Samoa i tagata ia e faia fake pages, a, palavalevale leaga, o faatu le isi tagata. A, ioe, tou silasila i le, le matua matautia o upu ogaoga na e, a, silasila matuai, o i tatou te iloa ai mo le, le fafine gutu puaa, a, ioe, le ala lena o avatu pea i luga se matua molimau mai ai le tatou atunuu i upu le mafaufau. O upu la ia, a, Samoa, o upu na, ma tala na e aumai i le fia na, le aumai e lise lea, lea, le fake pages lea le lise pulea i latou ma Mauake ma latou ma le kona, latou tonu lava ia, e ona ia, a, le ituaiga gagana lea e gagana ai, ia, ia o le sefe, o le, o le, o le pusa omo, ia, ma mea foi lele, mea uma ia lea e talanoa ma le vaega ia, o sefe, sefe ku ma mea, ioe, leaga uma masani tou vaai foi le fi, e le kea, a. Le ala foi lea ua amata ona ai e ilo e savali mai ua a, ua amata ona a, na, na iloilo le vae la e ioe. Ui lea, ia, a le tatou polokalame le la, faatalofa atu ai foi ia te outou uma ia mafuta mai a, o ai foi nisi ia, a, Ia ae faatalofa ia te outou uma ia o lo o mafuta mai, e i ai foi nai uo o lo o valaau mai ia latou a ia latou aso soifua. Ia, e lelei lo tatou e tusi mai, a, ia pe valaau mai tatou faatalofa atu ia Tausala Wolf, a, ioe, ko silasila mai o tua, a, ia, na i ai, ia, au lelei o, a, na i taimi o le tatou mafutaga. O outou uma e i ai tou ata AI, a, mai si ata se lafo mai, a, ia ko silasila atu i si o tuafafine lea ia Mautumua Toomata, ia, vaai, a, matagofie ma si tuafafine lea, ia, outou uma na i ai ata mai avatu luga i, se i tatou faaaulelei uma ai tatou leaga tau tatou aulelei uma, a, o tatou uma, ia na faia tatou Iesu o le a, o tatou lalelei ma outou lalelei, ia ma faapena ona feita ai pea latou ia tatou, ae tatou te le popole ai. A, faatalofa atu ia Peter Lamsang, malo lava, Peter Lamsang, ia, malo ia te oe le uso. Malo, Mele Faanoi le Faoseu, ia, faatalofa, malo lava Mele Faanoi, ia, a, faatalofa atu foi ia te outou uma, ia, a, Savea, Savea Ogaga, a, Joseph Walter, ia, malo, Faatonu Sopoaga, ia, faatalofa atu, Faatonu Sopoaga, Ray Harjong, ia, malo, malo lava Fale na Tapu, ia, momoli atu alofaaga ia te oe, ia, ma le aiga ia Luaiva, faafetai tele lava, ioe, O Amerika lea i ai nai o tatou tuafafine ia o Tausala Wolf, a, ia, malo, faaua fataape, ia, ia, ioe, sauni, o oe le isi aka e tatau ona fai lau sala, ua iloa. A, Stu, a, Taulaga, ia, Tauliega, a, Tauliega, malo lava Stu, ia, aemaise foi i latou uma lava, pei ona i ai foi le susuga ia Mace Tuao, ia, Tuiloma, ia, Maiava Simone, ia, faafetai tele, a. Ia te outou uma lava, ia se i avatu mua alofaaga, ia tatou a, faifaimalie ai laia ma tatou tuua ia, a, ae aua ne i galo, aumai outou ata, a, avatu luga i ata, o tatou ia e fou mai, mai le ata e velo atu luga, ae le i matauina lou ata i luga i le tatou pese muamua, ia o lea, a leai o le pese lua, a, momoli. Faatalofa atu foi ia Stui, ia, aemaise foi ia, a, i latou ia e mafuta mai, ia, Mele Faanoi, ia, malo lava, faafetai tele Mele Faanoi, ia, Veetee, ia, faatalofa atu, Pina Lamsam, o Veetee, Faatonu Sopoaga, a, Lafulafu, a, Levita, malo, Lafulafu Levita, Faatonu, Faatonu Sopoaga, aemaise foi Falenatapu. Pule le tatou meta, a, malo lava, Ray Hachong, faafetai tele lava, Ray Hachong, nei vaega o le tatou polokalame, faatalofa atu foi ia Lemalu, Famuina, Fiapito, Lemalu, malo lava, faafetai tele lava Lemalu, faamanuia le Atua ia te oe ma si ou aiga. Pena foi Faua Fataape, malo lava ia i latou o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi, malo a. Faafetai tele Sefo ia a Nikolao, ia aemaise foi ia latou le faatoa mafuta mai, ia malo. Faafetai tele lava Sili Alesana, ia aemaise foi ia Malia Tinae Pota, malo lava. Faafetai ia a Faulua, a malo lava Sieni, Sieni Faulua, faafetai tele. A a Natana of Masaga, malo lava, faafetai tele lava Natana of Masaga, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le tatou polokalame. Selina Siosi, malo lava Selina Siosi, faafetai tele lava mafuta mai, aemaise foi ia a i latou ia o Malie Tinaepota, ia Amelia Faamoana, malo Amelia Faamoana, malo lava, momoli atu alofaaga mo oe. A faatalofa atu foi ia ia Sam Johnny, a malo lava Sam Johnny, faatalofa atu ia ma agalelei le Atua ia te oe ma le aiga i lenei taeao matagofie. Ia Malia, ia aemaise foi ia oe lea a Violae Schuster, a talofa lava Violae Schuster, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. A Amelia Faamoana, ia malo, faafetai tele. A Uproot, ia faafetai tele Uproot, malo Sili Alesana, aemaise foi ia i latou uma. Ia, o le tatou polokalame lena. Faamanuia tele le Atua mo outou uma nei vaega o le taeao ma le afiafi po o le auli. A, ia i ai le agalelei o le Atua mo outou ia tatou feiloai sa, a, Sam, a, Savealii, ia malo Sam. Malo faafetai tele Sam Savealii, ia aemaise foi Tuu, a, Iu a Talilua, malo. Faafetai tele mafuta mai. A, ia oi outou ia e faatalofa atu ae a, ae vaai atu faatalofa, ae vaai atu komei. Oi talofa e. Ia, ou te aualofa ia outou, malo, a, fai mai le, lo toe avatua le tala lea ma le, a, i le Tuitoga, a, matua talofa lava, a, a, Afa, ia, malo lava, Afakasi, a, talofa lava Afakasi. Malo, faafetai foi, a, faamalo atu le afioga ia, ia Faleata le Toa, Ali Afakasi, se tasi foi o Toa manumanu, Ricky Jones, malo, a, o le, o le pese lea sa pese ai le, le pese lea sa pese, oi leai, na e le tala lea te fia faamanatu, ou te fia faamatalaina, ae ou te le i malolo, a. O le tala lea mo le tagata a i ai se ae leaga ou te vaai atu o le a ta le taimi a taeao o le a o se tala matua faamomoi loto o le real story lava i le mea na tupu i le tau a lona lua o le lalolagi i se faiga uo a ou te manatu ina ia ne i te i ua faamatala atu ae ua a o le tala lea O se mea moni a tupu, o le tamaitiiti, o le tagata e suafa ia Joe, a, o Mike ma Joe, o se uo mai lava o aoga laiti, a, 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 o lea ou te fai atu le tala lea, ona o lea ou te vaaia pea le tulaga taufaaleaga lea e i ai nei, a. Ua leai se va tapuia, ua leai, ua alu faasoloatoa i le taufaaleaga, a o lea ua see le tatou Malo, a. O le tala la lea, faapea, o, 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 o Dave ma Joe, o, o ni, se uo mai ao aoga i tulaga laiti, vaega laiti, seia oo i matua, o agai atu i University, ma faaiuina ai loa la aoga, ma o loa e ave ai laua ma tagata o le ami i Amerika. I le taimi tonu o le taua lona lua o le lalolagi, ia, na filifili ai loa laua e o e, a, e o i le taua lona lua lea i le lalolagi. O Dave la, ia ma Joe, o tagata lelei tele faamoemoeina o le autau lea. O le se faiga uo e mafanafana tele le faiga uo. Ina ua agai atu le taua, e manatua foi le taua lea sa mataituo ia Korea i le, a, ia le faasiosiomaga ma aafia ai Amerika. Ua vevela le tau o le taimi lea. Pau ae loa le pomu, a pau tonu lava le vaega o lea e i ai Dave, a. O Dave la lea ua, a, o i latou uma la sa i ai i le vaega lea, na palalasi uma lava ma maliuliu uma leaga ua malosi pau o le pomu, ae iloa mamao atu lava e Joe, o la e pau atu ai lea foi ua alu ai ma lana uo lea o Dave. O la e faaalu lava le faga ma taamilo lava le taua lea, a, ona talosaga lea o Joe i le taitaiau o Amerika, faamolemole, o ia, e fia alu e e laveai mai lana uo. Ae e le, e le manao ai le taitai o Amerika, e le manao ai le taitai. Ia, faaalu pea le taua, mamao lava le alu o le taua, ua amata ona solomuli ia Amerika i le taua lea, manatua foi le taua lea a lona lua o le lalolagi lea sa tau solomuli ai Amerika, ae na malo Amerika. Toe talosaga atu foi le tagata lea o Joe, faamolemole, e mafai ona alu e laveai. Na matua leai mai o ia taitaiau. O le mea la ua tupu, ua alu alu lava le vevelaga o le taua, na iu ua le mafai e Joan ona tatali le tiga o le alofa. Ma alu loa le atoa, a, i le tele la i le pulufana ua sau fai lea, ae na alu lava faapea le alu a Joan. Alu e taumafai e sue le mea lea na pae le pomu lea a Kolea a. Alu atu a Jones faapau maua le, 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 le pu lea ma faapau atu loa i lalo a. Ona o le a? O le alofa. Le alofa o le tagata lea o Joan ia David a. Ona valaau lea o, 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 o Tony, o, o Joan, Dave, Dave, where are you? A, a o, ta, o tagata uma, leai ma se isi ua feola. Maliliu uma i latou. A, ua tagi lava le tagata lea o Joan. A, lea ua pau le mea na manao ai, ia oo mai i se i vaai lana uo. O le mea la ua tupu, ua tagi tagi le tagata lea o Joan. Sauni loa e toe foi mai. Aapa loa Joan luga o le gutu o le pue tauoso i luga, ae mau ae loa ma tagata i le vae. A, le mau atu la tagata o le vae, e vaai mai, o lana uo o Dave. La e, la e manuia, la e, a, ua leaga uma foliga, ae ai ina faalogo mai lava ia Dave, o le leo o Joan. Tau ua sue mai se avanoa o lona lima e aapa mai ai, e tau mai ai. O i ina na mafua ai ona amo mai loa e Joan lana uo lea o Dave mai le fia selau maila. Sau ai ia ma lenei pulufaga, sao mai lava le la faigamalaga. Na iloa atu loa e Joan ia le fesoasoani muamua o Amerika ua agai mai, faapaū loa i lalo ma Joan, ia ma mavae atu ai loa ia mea. A. Fai atu la lau tala, ona o le taua o le tala lea. Ua maui le tau ua fia tausaga talu ua o tagata foi maliliu atu i totonu o mea o i ai tagata maliliu i le taua ma tagata manunua i le taua. E i ai la se milionea o Amerika na sau i lana taavale malaga i a, malaga i le town. Ia ona sau lea ua matua tumu lava, peitai, na na soa loa e le tagata lana taavale. Ia, tuu loa e le milionea lea ia tagata e fai le insure ma tuu leoleo, ae loa pue le train i le fia alu lava le taulaga i lana galuega i le mea la e pule ai. Alu atu, e oso atu la ia tagata lea i totonu o le train, le milionea lea. Ua tumu fau, tumu le train. A lea e i ai lava le nofoa o le tagata lea e nofo i i, e le mananao tagata ia, leaga o tagata ma'i la e nofo ai, e pei e tete faapea foi lele, a, e le manao e, la la e nofo, e le manao la ia toatele o tagata la e tutū, sili atu latou le tutū, na o le nofo lava ia e tulou e manuleaga ia i tagata ma'i lea. E le i popole ai le milionea lea. Alu atu loa le milionea lea, nofo loa i fea? I autafa o le tagata le ma'i lea. Ma alu, o tagata la la e tutū ma tilotilo mai tagata soli, o ai ofu lelei o le tagata lea, o se tagata pe maualuga se galuega. Ae ou te ofo ma le le, ma le le inoino o le tagata ma'i lele a. E aoga foi le fautuaga lea mo tatou ia a. O ai lava le tagata ma'i e te tau i le auala, ave ai sau $1, $5, ioe, o le tele o lau tupe e ave i ai, e tele foi lena tupe e faamanuia ai le Atua ia oe a. La la tilotilo le tagata ma'i lea ma, ma faapea atu lava le lima foi lele a, ia, a o tagata o le, o le train, ua inoino lava i le, a, ae pei ua, pei ua vaai i le, i le milionea lea, ke ofo nei milionea le, a, le tagata a la e sau nofo i, alu alu lava le train, fai mai loa le tagata ma'i lea, mai e se tupe, ua ask mai la le tupe, a. Tago loa le tagata lea lana taga se ifo lana wallet, avatu loa i ai lana, a, tuu loa le, ae vaai mai tagata i le tupe lea a le tagata lea, ola se tele o le tupe lea e ave i ai. Ia, alu alu le train, ia, talanoa, la la e talanoa loa la le milionea i le tagata ma'i lea, a. Malo, e a, le a mea ua e faapea ai? O e, fai mai, o ia le leaga le ulu, a, o ia lea na sau mai o le mea lea e nofo ai tagata ma manunua le taua. Fai mai lana tala, ia, o au, lea ou te i o le mea lea e nofo ai tagata sa manunua le taua. Fai atu loa le milionea, a le a mea ua o le fesoasoani ai le Malo ia mai ia la e maua fesoasoani a le Malo. Ia o au ua leai ni aiga, e pau lea le vaega ou te fia sau i le train, fia matamata atu foi lea i le mea sa fai mai lona, o le a la mea ua e ua e ma'i ai faapea? Fai mai loa le tala a le tagata ma'i lea, ai faafetai, ia o au, o au e i ai lau uo. O au e i ai lau uo, o lau uo, sa ma o le tau o le lalolagi. Peitai ua ou vaai, faamatala loa e le tagata lea le mea lea e tupu, le mea lea na faamatala atu. Ua pa le pomu tele a le Malo o Korea, ma ua tele ai se vaega o le vaega sa i ai le taua, na palalasi uma ai le au taua a Amerika le toatele ma maliliu ai, ma palasi atu ai ma lau uo. Peitai, na ou talosaga i le taitaiau pe mafai ona ou alu e fesoasoani i lau uo, e le mafai. Toe alu alu le taua ae le mafai, le mafai, le tala lea le tagata ma'i, le mafai ona galo ia te au. Ua fafagu mai le taimi na ma feola mai ai ma lau uo seia oo ina ma aooga faapaleina maua ma mai. Na iu na ou toe fai atu lava i le taitaiau, toe aumai se avanoa se ou alu, a o le tali a le taitaiau, aua ne i toe alu, o lea ua vevela le taua. Na iu na ou le popole i le faatonuga, ae ou tamoe loa ma lau fana, ou te alu ua mamao le mea lea ou te i ai ma le mea lea e lavea ai lau uo, ma le mea lea e maliu ai lau uo. Ua ou taunuu atu i ina, ma ou maua le mea i ai, peitai, e le o i ai sau uo. Ae o le a ou sauni, ou te toe sau e faaauau le taua, ae mau loa ma lau uo i lou vae. Ona ou tago lea ma sii mai lau uo ma opo atu ia te ia, ou te le i toe faatali. O le tala lea a le tagata ma'i, o lea e faamatala i le a foi, o lea e faamatala i le, i le tagata lea o le milionea lea. Ou te le i toe faatali pe ou te oti, ae ou te faafetai, o lea ua ou maua lau O le mamao mai la na ou aumai ai ma fafa mai ai ma sapai mai ai lau uo. Na ou vaai na gau ai le isi vaega lea o lou tino. Lea ua e silasila mai o lea tete faapea. Na ou fesuiai mai le isi itu lea ma amo mai lava lau uo, o lou alofa ia ola. Ma o mai lava ma lau uo, na ou vaai atu loa ua nenefu lau vaai, ae ou vaai atu ua o mai le laveai muamua a le Malo o Amerika, o i na ou paʻū ai loa, ia ma ou le iloa se mea. Lea la ou te tei mai, o lea ou te i le fale e nonofo ai tagata na manua i le taua. Lea la ua tau maua se malosi, lea la ae faafetai mo le tupe. A. E faamatala le tala a le tagata lea, a le taimi na o le milionea, ua fiu e tatali ona loimata. Ua pei o le paipa ki le sau o loimata o le tagata. A, o tagata foi la ia e lau tutū mai, a, ua latou matua keke'i le vaai mai i le maligi o loimata o le tagata lea, le milionea. Fai mai se molimau sa i ai i le aso lea, fai mai o le taimi lava lea na tu ai loa i luga ma le tagata milionea lea toatuli ifo i lalo, tui loa ma le nofoa lea na nofo ai. Tau loa ma le igoa o le tagata lea, Dave! Are you Dave? A, o oe o Dave? Fai mai loa le tagata lea, o mea lava. Dave, I'm Joe. A, matuai te. O au lea o Joe. O au lea na e fafā mai lea ua lavea, ua e vaai matua matautia. A, matua keke'i tagata uma le taimi lena i le tu o le milionea. Ma fai atu lana uo lea. O au lea. O au lea na e lavea, o au lea na, na e fafā mai ai. O au, o au o Joe. A. Lea na e fafā mai. Lea la, o le tio lana fai i le aso lea i se taua. Fai mai loa tala milonea. Dave, o le aso lenei, ou te avea ai oe i lou fale, ou te tausi ia te oe seia oo i le oti. Ioe. Manaia ia o le tali o le aga. Dave, ou te ave ia te oe i lou fale, ou te tausi ia te oe seia oo ina ou oti. O le taua ia o le feau. Aua ne i o tatou manatu maualalo i se mea na fai e se isi tagata ia te oe. Ia, taua ia o le tala, a, tatou vaavaai ai mo le faatulagaina e le Atua o le tatou faigamalo. Tiga na fai meleaga sailele ma le HRPP i le faigamalo ma lalau le afioga ia Laauli, Susuga Laaulialemalietoa i le a ma le a ma le a ma le a ma le a. O a saunoaga e masani ai outou faafofoga ma tatou faalogologo i ai. Ta ia lalo le i'a a le tautai. Sailele, pe le ua lava ea lea. Upu a ia e masani saunoa i ai le afioga i le Palemia. Pe le ua lava ea lea. Saga fai ia i fea? A, tele ia o le taua. Ia, talu ai leaga lea ua ta le tatou taimi, ia, toe faaauau se tatou tala taeao po o lea vaiaso. A ia soifua ma ia manuia nai uo, a, ia se toe faatalofa atu ia outou ia, Regina Tanao, malo, a, ia, malo lava faletua, ia, ni Faiumu Samuelu, ia, malo. Aemaise foi i latou ia mafuta mai i luga i le tatou polokalame, ia ua tuai mai. Tanuao Asafo, ia, malo Tanuao, ia Regina Tanao, faafetai tele lava. Epifanea, ia, malo Epifanea Taofinuu, ia, faamanuia atu le Atua ia te oe ma le aiga. Faafetai tele la Ricky Joan, malo, mai, ia, faafetai tele lava Ricky Joan, ia, aemaise foi ia Leilua, Feme'ia'i, ia, Leilua, faafetai tele lava, ia, Leilua. Tui Fanua, talofa lava Fesolai, Si au uo a, ia ke loga ngai lelei lau kilikiki a, talofa a, Tui Fanua, ia malo lava. Tiperia Leota, malo lava Tiperia, faatalofa atu foi ia Jane, faafetai tele Jane a, Tuvae and Betty Afualo, ia momoli atu alofa si toeaina a, Ia, malo lava tausi matua, amuia oulua Jay ma si ou aiga, mo le tausi matua, amuia oulua e. A, ia, malo lava, ia, Soalupe Sila, oi, talofa Soalupe, ia, momoli atu alofaaga ia te oe, Alieta. Faatalofa atu si ou aunty ia Ipiniu, Arieta, malo lava Ipiniu, momoli atu alofaaga mo oe, ia stay safe, alofa atu mo oe, ia se uma foi ia vili atu, a ia manuia lava oe ia nei vaega. DJ T Tiatia, faatalofa atu, malo lava DJ Tiatia, Tuu Iu Matailua, malo. Elisa, ia, Elaisia, malo, Setefano, Sefelino, malo Elaisia Sefelino, ia, malo lava. Tausala Wolf, ia, Sam Samealii, ia, ou te iloa o tatou uma na, a, agalelei le Atua, tatou feiloai taeao. Tofa soifua. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata. Yesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lou nei ola. Tapenapena ai sago mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Yesu le talipupuni o. lagi i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alumalue. Sili ai loa ona faatau sau pola lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umala ona. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala ona. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alumalue. Iesu le talipupuni o umala ona. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala ona. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Iesu le talipupuni o umanga o O oe o le lavea i ka ilangi o ola. Ka pena pena samo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le a.